nqoi zoux maux ceng hungh nyei hnyouv. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux. Maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev daaih ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuoqc Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuangx Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, longx hnangv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Haiz gorngv lauh, duqv ziex hnoi mienh fai haiz gorngv jangx gorngv lauh gorngv mv fuox duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv oc. Ih hnoi longx hnangv duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Laaix bun meih gorngv deix waac zieqv deix fin-saeng mangc gaax ih muonz ninh maaih mv nzoih haaix nor. Ok, laengz zingh oc, gorqv-kaeqv aac. Gengh lauh deix duqv buangh aqv orqc. A'hneiv oc, a'hneiv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Za'gengh yie mbuo taux mienh muoz gorx-youz dauh muoz orqc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem ih hnoi orqc, ih muonz 9 hlaax 16, 2022 oc. Mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Mv baac lauh deix mv duqv buangh nor, nzuonx daaih nor maiv nangc nzoih orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz maaih Yauh Fuqv fin-saeng orqc, mv baac mbuo nyei dongh fin-saeng yiem naaiv nyei nor maaih Yauh Fuqv fin-saeng oc, bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor dangh mbuo bun qangx orqc, norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng oc, gorngv deix waac buangh mienh muoz ndaangc maah, fin-saeng. Zeiz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh duqv daaih nqaang daaih buangh mbuo orqc, duqv camv hnoi deix aqv. Baac liemh yietc ganh mv baac kaav deix mv duqv buangh. Weic zuqc a'hnoi nyanc ga'naaiv dorngc mingh nyei zoux bun ga'sie mv baac yiem ziangh hnoi orqc liuz haic. Ndau wuov ih zanc camv mun nyei, naaiv duqv gorngv ih hnoi mv gaengh longx, benx norm baac diev jienv, diev jienv ndau wuov njiec jienv. Gorngv taux Ging-Sou nyei jauv bun mienh muoz muangx orqc. Se a'hneiv haic aengx daaih nqaang daaih buangh mbuo yietc zungv. Mv baac Mv buangh nyei ziangh hoc mv baac duqv caux jienv maaih qangx buangh deix Janx-Taiv deic-bung nyei wuov koi wuic, dienx taaih nyei wuic wuov orqc. Diex norm dorngx wuov duqv maaih qangx buangh gorngv waac caux mbuo nyei. Wuov horh daaih mienh muoz mangc Facebook nor horh daaih buatc nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orqc. Laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo nyei fin-saeng ga'sie bieqc daaih orqc, nor bieqc naaiv daaih buangh doic yaac lengc jeiv hnamv gorngv ih muonz orqc maaih lengc jeiv nyei houx-dauh dangh mbuo manc-manc nzuonx daaih gorngv taux mbuo nyei houx-dauh. Mv baac lengc jeiv mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih gorngv deix dien orqc. Gorngv kaeqv laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic yiem saeng-nyeic taux saeng-ziepc duqv mbenc ziangx orqc, yiem Taiv deic buo norm dorngx. Gorngv kaeqv deix lorqc laah, mingh gorngv zungv haiz jangx lauh gorx hnoi, mv hiuv duqv koi hiuv wuic ndongc naaiv lauh nyei, koi norm wuic ga'sie haiz koi liuz 10 lengh hnoi nyei wuic, ga'sie haiz ndaauv nyei, mv baac longx hnyouv haic lorqc, duqv buangh mienh muoz yietc zungv yiem wuov dienx taaih nyei wuic wuov, longx hnyouv haic. Laah nzuonx daaih corc hopv nyei, yaac corc mau nyei, corc mau nyei, sin corc mv gaengh nzuonx oc. Sin corc mv gaengh nzuonx. Yaac mbuo caux wuov deix mienh muoz doic lauh, juangc doic lauh ndo wuov, Janx-Zei mienh muoz wuov, wuov za'gengh lauh, juangc doic aqv, juangc jienv doic mingh haaix ndau ndau, 10 lengh hnoi naaic daaih mv leih hnoi nyanc hnaangx caux jienv nyanc bueix, ninh mbuo nzuonx haaix jangx haic. Ndoqc haaix ndoqc ndoqc. Yie mv baac meih laaic duqv gorngv meih jangx nzuonx taux biauv yie jangx njiec taux biauv deix jangx bieqc biauv yiem saeng-31 wuov hnoi. 31 hnoi ndaix njiec ndiev caux jienv gorqv-kaeqv buangh doic njiec ndiev se lorh liuz ih hnoi 16 jangx duqv bieqc biauv daaih bueix ih muonz. Yie aengx gauh lorh liuz gorqv-kaeqv 16. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh duqv cuotv mingh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic yaac gengh longx hnyouv a'hneiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh mbuo duqv mingh buangh oc yiem Taiv deic buo norm dorngx, Kongx Laan, Mungv Naan caux jienv Zingh Haiv. Mbuo yaac laengz zingh oc yietc zungv mienh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo bieqc wuic gorqv-kaeqv. Maaih ziex dauh dongh mbuo kungx buatc mbuox hnangv, buatc hmien zuqc jangx duqv nyei, zuqc zieqv duqv, mv baac mv nzunc mbuo duqv buangh hmien la'haaix, duqv za'gengh hiuv duqv benx yietc dauh yietc dauh nyei hnangv nor gorngv waac la'haaix, haiz longx hnyouv haic lorqc. Kungx buatc mbuox yiem naaiv hnangv, buatc fangx hnangv, mbuo za'gengh buatc zieqv mv nzunc. Mv nzunc mbuo yiem naaiv Taiv deic mbenc hnamv jienv gorngv yungz ndaangc hingv Tin-Hungh dorh jauv nor, yie duqv taux Laauh deic hitv deix maaih maanc dorh fangx daaih, hitv deix maaih maanc gorngv. Laauh deic ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maaih muangx nyei mienh camv nyei. Hnamv gorngv ih hnoi hingv orqc mbuo haih maaih wuic yiem Janx-Laauv fai liuz aengx Janx-Zei Guoqv fih hnangv nyei gorngv, hiuv duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv maaih camv haic. Janx-Zei nyei mienh muoz, mbuo oix maaih wuic yiem wuov Janx-Zei nyei fai oc? Se gorngv maaih nor, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix maah. O, oix maaih nyei oc. Yie mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv mv baac maaih nyei. Se gorngv meih mbuo buatc longx haic fai oix maaih nyei nor, tov jiu tong daaih oc. Mborqv deix nzaangc daaih. Liuz, yiem wuov, a'hneiv zipv mbuo bieqc naaiv daaih nor, tov mbuo zatv fungx bun mbuo nyei doic caux jienv oc. Lauh deix mv duqv cuotv orqc, duqv i leiz-baaix orqc, i norm leiz-baaix mv duqv cuotv hnamv daaih nziex mienh muoz maaih deix la'kuqv nyei fai orqc. Naaiv nor aengx zatv fungx bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc ga'kaeqv. Laah, jang meih gorngv ndau wuov Janx-Zei mienh muoz oix maaih wuic nyei fai dienx taaih wuic nor, se gorngv maaih hnyouv nor gunv binc mborqv daaih, mborqv daaih. Za'gengh haiz oix maaih nor mbuo haih mbenc duqv nyei lorqc. Mbuo mbenc duqv nyei mingh wuov Janx-Zei. Wuov jiex mingh nzunc, ndiev mingh nzunc maah, mingh nzunc ndiev naanh bung caux baqv bung, yietc laanh yietc nzunc duqv nyei. Mbenc jienv mangc gaax, dih hnyangx fai haaix zanc fai tov Tin-Hungh dorh jienv. Yie hnamv daaih mbenc duqv nyei, ninh mbuo bung maaih mienh tengx mbuo camv nyei, ninh mbuo za'gengh maaih mienh tengx mbuo camv nyei, mbenc duqv nyei. Tov Tin-Hungh dorh jauv oc, tov Tin-Hungh dorh jauv haih mbenc duqv longx. Laauh Guoqv mv baac haaix zanc gorngv deic-bung koi nor haih mingh nyei. Hnangv nor mienh muoz mbuo a'hneiv nyei aengx zipv mbuo oc, zipv mbuo mienh muoz mv gunv yiem Taiv deic fai Laauh deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, yiem naaiv norm dorngx dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih orqc. Laauh deic mv duqv buangh doic nor zatv deix mba'nziu bun doic oc, zatv deix biangh yaac duqv nyei orqc. Hnangv naaiv nor jiu tong deix doic Laauh deic mv duqv zatv mba'nziu, mv zatv biangh aqv. Ok. Nor se laengz zingh orqc, laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv dauh dauh dongh duqv bieqc naaiv ih muonz bieqc naaiv daaih buangh doic. Hnangv nor nor mangc qangx aqv, dangh yie mbuo maaih maanc mangc gaax, maaih ziangh hoc yie mbuo maaih maanc jiu tong buangh deix mienh muoz oc. Liuz norm ziangh hoc gengh a'hneiv haic duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz gauh kaav yiem bieqc naaiv norm hlaax mbuo maaih yietc norm hoc-dauh dongh oix juangc jienv gengh, hnangv Janx-Taiv gorngv น่าสนใจ hnangv nor gengh haiz, gengh hnangv nor, yie fu saeng aqv, jiu aqv nor gorngv. Se gorngv taux wuov, น่าสนใจ mbuo hoqc taux Loz-Yaangh Ging-Sou oc. Loz-Yaangh Ging-Sou liuz aeqv, Loz-Yaangh Ging-Sou se gorngv taux oix cuotv, diex hnoi oix cuotv nyei sic fai nqa'haav oix cuotv nyei sic. Se mbuo oix jiez gorn hoqc yiem da'luoqc zaang mingh. Yiem da'luoqc zaang mingh taux 18 zaang se daaih benx gorngv taux wuov domh naanc zingh nyei jauv. Gorngv lungh ndiev oix maaih domh naanc zingh, benx Tin-Hungh ndau wuov siemv zuiz naaiv lungh ndiev, maaih zuqc lungh ndiev jiez gorn leih go Tin-Hungh liuz, la'kuqv Tin-Hungh liuz aeqv, dorh ganh nyungc daaih baaix zaangc div Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic se daaih taux Ziouv Yesu daaih ih hnoi liuz aeqv, maaih domh naanc zingh nyei naaiv baamh gen. Se mbuo oix jangx jienv hoqc taux naaic. Mv baac weic zuqc mbuo maaih i norm leiz-baaix hnangv, mbuo kungx hoqc nduov da'luoqc zaang ganh hnangv orqc, da'luoqc zaang ganh hnangv. Liuz zinh nqa'haav hingv mbuo maaih qangx aengx zuqc daaih nqaang daaih hoqc borqv jienv mingh, mv baac mbuo mangc da'luoqc zaang gorngv taux domh naanc zingh nyei jauv. Mangc gaax gorngv mbuo muangx liuz mienh muoz haiz, o, longx haic, aengx oix borqv jienv mingh, borqv jienv mingh oc. Weic zuqc lengc jeiv nyei hnangv Loz-Yaangh Ging-Sou nor, yiem naaiv deix setv mueiz hnoi, yiem naaiv deix lungh ndiev, yiem naaiv deix ih jaax hnoi mbuo gengh buatc gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih doix orqc. Ging-Sou waac dongh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ganh fiev daaih mbuox taux mbuo ih jaax hnoi gengh maaih ziex nyungc cuotv daaih hnamv daaih, ziex nyungc nyei mienh muoz gengh oix hoqc oix muangx gaax yiem naaiv Loz-Yaangh nyei Ging-Sou orqc. Zeiz lorqc. Se gorngv mbuo mangc nor, ih jaax lungh ndiev ei jienv Ging-Sou cuotv jienv mingh nyungc, zien-zien ei wuov Loz-Yaangh Sou ninh cuotv ndiangx, liuz nor maaih ziex nyungc za'gengh buatc hinc cuotv daaih za'gengh haiz hnangv haic. Laanh jiex daaih wuov COVID wuov, COVID nor jiex daaih zungv nzeix, la'zuqv zeix mv bei zien mv bei nor, mv baac benx yietc nyungc daaih zien fai mv zien mbuo mv haih gorngv. Mv baac mbuo buatc nor za'gengh cuotv daaih benx seix haic orqc. Yiem wuov Ging-Sou gorngv jienv ninh se gorngv maaih baengc dongh haih zorc mv longx nyei baengc wuov. Mv baac naaiv se buatc ziex fingx ziex dauh hungh jaa tengx jienv mborqv gorngv norm nduov COVID baengc se zanc buatc ninh mau deix. Ok, hnangv nor. O, Liuz aac, gorqv-kaeqv Liuz bieqc naaiv daaih jangx taux mbuo, o, mbuo biaux jienv yie mbuo nzuonx, orqc, mbuo juqv dauh janx-zei nyei mienh muoz oix duqv daaih taux naaiv Taiv deic caux jienv bieqc wuic, caux jienv jiex mingh jiex daaih, caux jienv nquin cie, cie nquin orqc. Maaih ziex nyungc gouv, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo jangx haic doic orqc. Hnangv naaiv nor, jangx nyei oc, jangx haic mbuo orqc, Việt Nam nyei mienh muoz, caux jienv Liuz mbuo oc, jangx taux mbuo dauh dauh. Zanc Yunh orqc. Ziouc Zanc Yunh, Zanc Yunh gorngv wuov gorqv-kaeqv gorqv-laaix aac, taux biauv daaih loh naaic. Wuov Zanc Horqc lorqc, maaih dauh Zanc Horqc aengx caux wuov Wuonh Bin orqc. Yunh Hiang fin-saeng caux Wuonh Nzie fin-saeng taux biauv mingh lorqc. Hnangv gorngv wuov Liuz mbuo i hmuangv orqc, Liuz caux Yietv mv baac hnangv taux biauv mi'aqv. Za'gengh buatc mbuo kouv nyei laah, za'gengh buatc diuv nquin kouv nyei, mv zuqc diuv nquin. Cie nquin, cie nquin za'gengh gauh kouv diuv nquin feng hiuv lorqc. Buatc mbuo kouv gorx, se cuotv jauv hnangv daaih zorqv m'zing guon jienv aqv, zorqv ga'naaiv guon jienv m'zing fai bueix mi'aqv. Yietv taux dorngx se daaih nongx m'zing daaih hnangv. Liuz gorngv nongx m'zing naaic, ninh mbuo zanc-zanc gorngv ngaeng m'zing, ngaeng m'zing naaic yaac mv nangc bieqc hiuv gorngv ngaeng jienv m'zing mv duqv, mv duqv ngaeng m'zing, ngaeng m'zing haaix kouv haic naaic. Ninh mbuo bun gorngv ngaeng m'zing, mbuo mv bun gorngv nongx m'zing. Ok, ok. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo duqv bieqc naaiv daaih nor, mbuo orqc mbenc jienv duqv oix hoqc naaiv douc Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv nor, laengz laengz jienv mbuo mienh muoz oc, ih muonz ih zien mbuo naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo juqv ih zanc mbuo maaih orqc, yietc dauh fin-saeng, zanc fin-saeng bieqc daaih jaa jienv juqv dauh fin-saeng, mv baac wuov deix buo dauh fin-saeng ninh mbuo maaih gong mv gaengh duqv bieqc naaiv oc. Mangc gaax, i norm leiz-baaix fai i norm leiz-baaix weic zuqc ninh mbuo fin-saeng maaih deix fin-saeng mingh jauv go nyei, hiuv duqv gorngv haih duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh. Hnangv nor hnamv daaih hitv deix ninh mbuo duqv zoux baac gong nor, ninh mbuo aengx daaih nqaang daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv oc, caux jienv bieqc yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc mbuo laaih mbuo maaih deix daux gaux fai? Zeiz nyei oc. Wuov lengc jeiv nyei maaih mienh muoz heuc daaih nor se mv maaih, mv baac hnamv daaih daux gaux jiez gorn hnangv gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv nyei fai daux gaux mienh muoz? Mv maaih hnyouv mv baac yie jangx taux ndau wuov Liuz Lakv dorc caux ndau wuov ninh nyei dorc ndau wuov Kaeqv Tin fin-saeng nyei maa wuov. Yie buatc laah, gengh buatc ninh mbuo nyei baengc kouv nyei, mv baac ninh mbuo za'gengh diev jienv daaih, daaih wuic naaiv nzunc baav domh douc naaic yie zien-zien oix caux ninh mbuo gorngv waac camv nyei, oix caux ninh mbuo zueiz jienv gorngv waac lorqc, mv baac weic zuqc yie butv hlaax daaih nor, yie nza'henx yie haaix ditv zuqc ninh mbuo, haih gitv ninh mbuo fai nor yie gengh se haiz mv duqv caux ninh mbuo zueiz jienv gorngv waac lauh nyei aqv. Gorngv waac jiex deix baav la'haaix, gorngv waac hnangv mv duqv caux ninh mbuo za'gengh gorngv waac haiz gauh fiqv gorngv mv fungc. Nor se daux gaux weic deix mv deix i dauh dorc oc laah, daux gaux weic deix i dauh dorc. Hnangv nor a'jang cengx naaic gaax duqv taux biauv. Cengx a'jang taux biauv oc, a'jang biaa norm ziangh hoc niouv cie taux biauv taux mungv naan dorc baengh orn nyei, laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv taux mungv daaih, laengz zingh oc, laengz zingh zipv gorx mbuo. Nor gorqv-kaeqv hnangv nor tov juix norm ziangh hoc bun gorqv-kaeqv maaih gorqv-kaeqv wuov hiuv duqv dorc Liuz Lakv mbuo. Laaix bun deix dauh daux gaux, yie daux gaux daux hngomv haic. Ok, hnangv naaiv yie daux gaux orqc, hnangv naaiv yie dorh mbuo daux gaux, nor mbuo daux gaux liuz, gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv haic yie mbuo. Mv gunv yie mbuo benx mienh waaic mienh, yie mbuo maiv puix duqv zipv meih nyei hnamv, mv baac meih se hnamv yie mbuo, lorz buatc yie mbuo, njoux yie mbuo, ginv yie mbuo, zuoqc yie mbuo duqv nzuonx daaih benx meih nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo yietc zungv duqv sienx kaux meih nyei mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ganh duqv lengc jeiv nyei dorh jienv yie mbuo aengx duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, Ziouv, maaih zinh ndaangc yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz lengc jeiv nyei dorh Liuz Lakv caux jienv ninh nyei dorc, ninh mbuo i muoz Kaeqv Tin fin-saeng nyei maa. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh buatc naaiv deix dorc ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh, za'gengh hnamv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, mv gunv ninh mbuo gengh butv baengc, ninh mbuo maaih baengc yiem jienv sin, ninh mbuo zungv kouv gormx, mv baac ninh mbuo mingh taux wuov jiex wuic mingh caux jienv yie mbuo duqv bieqc wuic weic oix mingh muangx Ging-Sou nyei waac, weic oix maaih qangx duqv buangh doic, weic maaih qangx oix juangc jienv jiu tong doic. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh buatc ninh mbuo naaiv nyei, naaiv deix i dauh nyei dorc nyei nyungc zeiv. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo zuotc yaac bun mienh camv ziex dauh oix zuotc naaiv nyungc nyungc zeiv oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh lengc jeiv nyei tengx ninh mbuo i dauh, ndongc ninh mbuo nyei sin zaangc maaih nyei baengc tongx. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maan zorc tengx naaiv dauh dorc, i dauh dorc bun ninh mbuo haih duqv zorc longx yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ziouv aac, Ziouv, dongh janx-morc ndie-sai bun nyei ndie, dongh zorc mv duqv, zorc mv taux nyei. Ziouv aac, meih nyei hatc maaz haih zoux duqv, meih haih zoux duqv nyungc-nyungc. Meih haih bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, meih bun normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz, meih bun zaux mbaih mienh haih zungv souv jiez sin haih yangh jauv, bun daic nyei mienh zungv nangh daaih maaih maengc ziangh. Ziouv aac, se gorngv meih oix zoux hungh hec gorx, hnangv naaiv nor yie mbuo zorqv aqv dorc naaiv deix i dauh dorc fungx yiem Tin-Hungh nyei zaangc orn, zorc longx ninh mbuo nyei baengc, haih bun ninh mbuo duqv souv jiez sin, haih bun ninh mbuo duqv nzuih, haih duqv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, haih bun ninh mbuo maengc duqv benx njang benx nzauv, haih bun mienh duqv zunh Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh oc, korv-lienh naaiv deix i dauh dorc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih muonz fih hnangv nyei aengx zorqv ih muonz nyei gong-bou fungx bun Tin-Hungh mbuo zaangc orn. Tov ganh ceix en ceix fuqv bun yaac fuqv fin-saeng haih maaih qaqv maaih cong-mengh dorh jienv yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux laauc yaangh naaiv douc Ging-Sou gengh maaih eix leiz ndo haic. Tov Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo, dorh jienv fin-saeng haih maaih qaqv maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie mbuo ceng taaih meih, loz-laangh ziouc daaih Ziouv Tin-Hungh hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, mienh muoz aac, mbuo juangc jienv hoqc naaiv ndo wuov Laauc Yaangh Ging-Sou orqc. Laauc Yaangh Ging-Sou se benx yietc buonv sou dongh wuov mbuo Giduc mienh maiv nangc njaaux, maiv nangc ndo wuov dorh daaih hoqc ndongc haaix weic haaix diuc, weic zuqc wuov duqv porv mengh, gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo wuov fin-saeng camv dauh nyei yaac haiz ninh mbuo aqc duqv porv mengh cingx daaih nduov simv jienv maiv nauc gorngv taux maaih ziex nyungc dongh wuov jangx-hoc la'haaix dongh Tin-Hungh lorz yaangh bun mienh buatc. Mv baac hnangv jangx wuov Jiem fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv nor orqc, nduov se gorngv mbuo mangc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo gengh nduov haiz buatc ziex nyungc cuotv daaih doix Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Se gorngv mbuo mangc ei baamh gen wuov bung nor haiz hnangv jangx benx njien-youh nangc nyipc jiex. Liuz aeqv, benx nduov wuov maaih jauv jiu tong, duqv buatc ziex nyungc nduov wuov mbuo yiem naaiv mbuo nanv jienv norm phone naaiv tengx mbuo haih mangc duqv ziex nyungc, jiu tong ziex nyungc. Mbuo yaac buatc weic mv norm phone naaiv oc, yaac zoux โทรศัพท์ naaiv fai naaiv nduov wuov mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv naaiv, jiu tong doic ga'naaiv naaiv, yiem naaiv naaic mbuo yaac duqv buatc taux la'hlopv nyei sic, waaic nyei sic. Yiem naaiv mbuo yaac aengx duqv juangc jienv haih jiu tong doic camv nqoi nor, mbuo haiz naaiv jangx nduov wuov ih jaax hnoi nyei lungh ndiev gengh nauc nyitc njien-youh yaac longx. Se gorngv mbuo mangc ei baamh gen nyei m'zing, mv baac se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nyei m'zing, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih mangc liuz, mbuo dorh Ging-Sou nyei muoz-ziuc daaih dangh jienv nor, mbuo buatc naaiv baamh gen za'gengh maaih camv nyungc nduov wuov hnangv Ging-Sou gorngv taux baamh mienh gengh waaic yaac cuotv la'hlopv nyei sic camv haic. Yaac baamh mienh gengh la'kuqv Tin-Hungh, gengh nduov doix-dekc Tin-Hungh. Liuz aeqv, gengh maaih zuiz nyei jauv camv gorx oc. Liuz aeqv, zuiz nyei jauv hiaangx camv gorx, zoux bun mbuo yietv mangc ei Ging-Sou nor gengh haiz orv sui nyei nyungc. Gengh mbuo orv sui haic, taux nduov naaiv jangx baac baac cuoqv Tin-Hungh oc, bun nduov hnangv jangx nduov mv sienx Tin-Hungh daaih baac baac cuoqv Tin-Hungh, zoux doix-dekc Tin-Hungh nor. Hnangv naaic mbuo bun mbuo sienx Yesu mienh nor mbuo yietv mangc taux naaiv lungh ndiev, yietv mangc taux Ging-Sou oc, lengc jeiv nyei mbuo daaih mangc Laauc Yaangh Sou nor mbuo gengh buatc nduov wuov Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic nyungc. Hnangv naaic bun taux mbuo nor, mbuo mangc Laauc Yaangh Sou za'gengh nor maaih camv nyungc fangx zeiv yiem naaiv Laauc Yaangh Sou gorngv taux, hnangv mbuo gorngv taux nor, yiem 6 zaang mingh taux 18 zaang, zungv gorngv taux nduov wuov Tin-Hungh oix siemv dingc lungh ndiev nyei zuiz, oix bun domh naanc zingh jiez daaih, nduov wuov mietc mbuo baamh mienh. Mv baac bun taux mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mv gamh nziex. Weic haaix diuc? Mbuo mangc mv buonv Ging-Sou nor bun mbuo gauh maaih lamh hnamv nyei, bun mbuo buatc taux gorngv, o, Tin-Hungh nyei waac zien. Aeqv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo duqv longx. Liuz aeqv, nduov wuov maaih norm hnoi dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov deix mienh aeqv, nduov wuov zungv oix zuqc buatc Tin-Hungh nyei. Naaiv cingx daaih mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc aqv. Muangx haiz naaiv deix douc waac mienh nyei waac nyei, yaac ei jienv zoux nyei mienh maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mv baac mbuo benx sienx Yesu mienh maaih orn-lorqc. Weic haaix diuc? Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac zien, nyungc-nyungc naaiv baamh gen ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh, aengx bun cing gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic zien. Liuz maaih norm hnoi mbuo duqv buatc Tin-Hungh. Mv gunv naanc zingh daaih, mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo se daaih maaih orn-lorqc. Ih hnoi mbuo oix doqc nyei se oix doqc taux nduov wuov 6 zaang oc, 6 zaang. Mbuo daaih mangc taux 6 zaang, nduov wuov gorngv taux domh naanc zingh oix taux. 6 zaang naaiv nduov wuov, ih hnoi mbuo kungx oix mangc yiem nduov wuov 1 yiemc mingh taux 4 yiemc ndaangc oc. Weic zuqc mbuo maaih juqv dauh fin-saeng jiex daaih, mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih, ih hnoi mbuo maaih juqv dauh fin-saeng nzoih nzengc. Naaiv yaac haiz oix porv mengh ndaauv cuotv mingh nor, ganh dauh fin-saeng maiv qangx gorngv. porv mengh nangv deix, nduov, mbuo longc mangc biei yiem ndaangc. Deix norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mangc mingh taux nduov dorng da'luoqc zaang, taux juqv norm yienx, koi Tin-Hungh koi juqv norm yienx nyei jauv. Daaih ih hnoi mbuo gorngv taux i norm yienx ndaangc. Tin-Hungh koi i norm yienx. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'luoqc zaang da'yietv taux da'feix yiemc. Mienh muoz maaih Ging-Sou nor koi oc. Yie mv duqv mborqv Ging-Sou yiem naaiv. Mv baac mienh muoz haih koi Ging-Sou mangc gaax jienv mingh nyei. Gorngv maiv maaih Ging-Sou koi nor, se muangx yie ndaangc duqv nyei oc. Yiem da'yietv yiemc mingh lorz da'feix yiemc yiem Laauc Yaangh da'luoqc zaang hnangv nor gorngv, Yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm wuov zanc, ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Maaih dauh heuc qiex hlo nyei hnangv mba'ong mbui nor gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc maaih dauh maa-baeqc geh maaz wuov nanv jienv juang-zinx, yaac duqv zipv norm ceix bun nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex, aengx oix hingh jiex. Da'faam yiemc, ba'gi yungh dorn maeqv nqoi da'nyeic norm yienx wuov zanc, yie haiz da'nyeic dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Aengx maaih dauh maaz cuotv daaih, se maaih siqv. Geh maaz wuov dauh duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh, weic bun baamh mienh laanh daix laanh. Wuov dauh yaac duqv zipv zung domh nzuqc ndaauv, duqv zipv zung domh nzuqc ndaauv. Naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux wuov Ziouv Yesu maeqv naaiv deix yienx, liuz maaih i norm yienx, maaih daauh norm yienx, maaih dauh geh maa-baeqc cuotv mingh, wuov hingh jiex, maaih dauh geh, wuov da'nyeic dauh aqv, geh maaz cuotv daaih se maaih siqv, i dauh maaz. Naaiv mbuo daaih mangc gaax oc, wuov maaih haaix nyungc eix leiz. Se da'yietv, mbuo oix gorngv ndaangc bun mienh muoz bieqc hnyouv. Wuov, naaiv se gorngv taux jiez gorn nyei domh naanc zingh. Jiez gorn nyei domh naanc zingh se Laauc Yaangh da'luoqc taux 18 zaang naaiv gorngv taux domh naanc zingh. Loz-hnoi Ndaa^ni^en nyei ziangh hoc, Ndaa^ni^en douc waac nyei ziangh hoc. Ndaa^ni^en douc waac se yiem 400 lengh hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, dongh I^saa^laa^en Mienh zuqc mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon wuov. Nor, wuov, yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv wuov, Ndaa^ni^en duqv jaa-ndaangc gorngv, yiem Ndaa^ni^en 12 zaang 11 yiemc, Wuov zanc goux meih nyei baeqc fingx wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, oix jiex daaih, ziouc maaih domh zeqc naanc yiem liepc guoqv daaih taux wuov zanc, maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc. Mv baac wuov nzunc meih nyei guoqv nyei baeqc fingx, wuov zanc meih nyei guoqv nyei baeqc fingx da'faanh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov buonv sou-daan ziouc duqv njoux. Yiem naaiv gorngv taux oix maaih domh zeqc naanc cuotv daaih liuz aeqv, wuov, jiex daaih nyei zeqc naanc mv gaengh maaih jiex ndongc naaiv hlo nyei aqv. Oix daaih taux wuov naaiv lungh ndiev liuz aeqv, wuov, mv baac haaix dauh dongh maaih mbuox fiev jienv siang-maengc daan wuov dauh, wuov buonv sou-daan nyei ziouc duqv njoux aqv. Se mv zuqc wuov, mv gunv maaih domh zeqc naanc mv baac ninh mbuo duqv njoux nyungc. Liuz jiex daaih Matv^taai nyei 14 zaang nyei 11 yiemc, Ziouv Yesu yaac gorngv nyei, weic zuqc taux wuov zanc maaih domh zeqc naanc yiem zeix lungh zeix ndau daaih maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc siem, yaac Yangh naaiv jiex yietc liuz yaac maiv maaih aqv. Hnangv naaic yiem Laauc Yaangh da'luoqc zaang jiez gorn mingh se daaih gorngv taux naaiv deix doix cuotv nyei domh zeqc naanc. Se gorngv mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou nor, da'yietv zaang se Tin-Hungh hinc yaangh bun Yo^han buatc taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Ziouv Yesu benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, duqv hinc yaangh bun ninh buatc liuz ninh duqv puoqv njiec ndau taux Ziouv Yesu, dongh ninh duqv buatc hnangv nor. Da'nyeic zaang mingh lorz da'faam zaang aengx gorngv taux Ziouv Yesu paaiv Yo^han dongh buatc Laauc Yaangh naaiv, fiev fienx mingh bun siec norm jiu-baang, dongh jiex daaih mbuo duqv hoqc wuov oc. Nqa'haav laai norm jiu-baang se Laodicea. Nqa'haav laai jiu-baang se div taux ih jaax hnoi mbuo, wuov, aav lamh taux setv mueiz hnoi nyei lungh ndiev nyei jiu-baang, se benx jiu-baang dongh wuov ceng ganh gorngv butv zoih, eix leiz se mauv zinh mauv nyaanh nyei ziangh hoc, mauv baamh gen, mauv ndo wuov jaa-dingh jaa-dorngx nyei ziangh hoc, ceix jaa-dingh jaa-dorngx, ceix baamh gen, ndo wuov dorh naaiv baamh gen nyei zinh zoih daaih saaix nyei ziangh hoc. Mv baac jomc ga'naanh yiem lingh wuonh se ndo wuov njang sin ciev liv, ndo wuov maiv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, maiv maaih Tin-Hungh nyei waac, maiv gan Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix ih jaax hnoi nyei ndo wuov lungh ndiev, hnangv haaix ih jaax hnoi nyei ndo wuov jiu-baang, dongh namx yiem sienx fim nyei jauv, da'nqaang daaih zunc baamh gen nyei jauv-louc oc. Se benx ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac hnangv nor. Liuz aeqv, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, baamh gen nor za'gengh ndo wuov zunc baamh gen nyei jauv za'gengh camv haic aqv. Hnangv naaic ndo wuov, naaic se da'faam zaang, da'feix zaang aqv, Tin-Hungh hinc yaangh bun Yo^han buatc taux ndo wuov gu'nguaaic tin-dorngh maaih buoqc zaangc nyei jauv. Duqv mingh taux gu'nguaaic tin-dorngh buatc Tin-Hungh nyei weic, liuz buatc wuov 24 dauh mienh gox baaix Tin-Hungh, aengx maaih biei dauh naaiv nangh nyei ga'naaiv caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, aengx caux jienv zuangx fin-mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Se duqv buatc taux naaic. Da'hmz zaang jiez gorn buatc taux naaiv njunc sou. Da'hmz zaang jiez gorn buatc taux naaiv njunc sou. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo, oix bun ninh mbuo hinc taux ndo wuov, bun Yo^han duqv buatc taux naaiv njunc sou. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo daaih mangc taux da'faam koiv fangx wuov. Naaiv se gorngv taux da'hmz zaang. Da'hmz zaang, Yo^han duqv buatc taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih buoqc zaangc nyei jauv. Liuz aeqv, aengx buatc taux ndo wuov maaih njunc sou nor, fangx buatc taux gorngv naaiv njunc sou maaih siec norm yienx naetv jienv, maaih siec norm yienx naetv jienv. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc taux naaiv njunc sou nyei jauv-louc orqc, liuz wuov yiem wuov Laauc Yaangh da'hmz zaang, yie tov doqc bun mienh muoz muangx oc. Laauc Yaangh da'hmz zaang, yiem wuov da'yietv yiemc mingh, yie buatc zueiz jienv hungh weic wuov dauh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih njunc sou. Naaiv njunc sou i bung zungv fiev jienv nzaangc, yaac maaih siec norm yienx naetv jienv ndipc. Se dongh jangx, dongh mbuo mangc wuov fangx wuov orqc, mienh muoz mangc wuov fangx duqv nyei. Maaih siec norm yienx naetv jienv naaiv njunc sou ndipc aqv. Yie yaac buatc dauh henv haic nyei fin-mienh heuc qiex hlo nyei. Haaix dauh puix duqv maeqv naaiv deix yienx, koi nqoi naaiv njunc sou. Da'faam yiemc gorngv, mv baac yiem tin-dorngh, yiem baamh gen fai yiem ndau-ndiev zungv maiv maaih yietc dauh haih maeqv nqoi naaiv njunc sou daaih mangc gu'nyuoz. Yie ziouc nyiemv duqv kouv haic. Se Yo^han ninh buatc liuz, maiv maaih haaix dauh maaih leiz maeqv njunc sou, ninh gengh nyiemv duqv kouv haic. weic zuqc maiv maaih haaix dauh puix duqv koi nqoi, puix duqv mangc naaiv njunc sou gu'nyuoz. Wuov deix mienh gox maaih dauh mbuox yie, Maiv dungx nyiemv. Mangc gaax, Yu^ndaa Fingx nyei Sienh, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, duqv hingh ziouc haih maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx, koi nqoi wuov njunc sou. Yie ziouc buatc maaih dauh ba'gi yungh dorn souv jienv hungh weic mbu'ndongx, yaac aengx maaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv cuotv wuov deix mienh gox mienh weih jienv ninh. Buatc naaiv dauh ba'gi yungh dorn hnangv zuqc daix jiex nor. Ninh yaac maaih siec norm jorng, siec norm m'zing, se Tin-Hungh nyei lingh wuonh, dongh Tin-Hungh paaiv mingh taux baamh gen nyei norm-norm dorngx. Naaiv se Laauc Yaangh da'5 zaang da'1 taux da'6 yiemc gorngv taux ndau wuov jiez gorn buatc naaiv njunc sou nyei, liuz naaiv njunc sou maaih siec norm yienx. Ninh nyiemv duqv kouv haic weic zuqc maiv maaih haaix dauh maaih leiz koi naaiv deix yienx, maeqv naaiv deix yienx, mangc gu'nyuoz sou gu'nyuoz. Liuz nzunc hnoi ninh maaih fin-mienh mbuox ninh gorngv heuc ninh mv dungx nyiemv weic zuqc maaih dauh haih maeqv naaiv njunc sou. Se mbuo buatc taux gorngv dauh se dongh Ziouv Yesu, Ndaawitv nyei zeiv-fun nyei sienh. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu maaih leiz maeqv naaiv njunc sou. Liuz aengx duqv hinc taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Ziouv Yesu nyei fangx zeiv se benx hnangv yietc dauh ba'gi yungh, benx yietc dauh ba'gi yungh dorn, maaih siec norm jorng, liuz maaih siec norm m'zing. Siec norm jorng, siec norm m'zing. Liuz hnangv zuqc daic jiex nor, naaic dauh ba'gi yungh dorn naaic dauh wuov Ziouv Yesu nyei. Gorngv taux siec norm jorng caux siec norm m'zing se a'jangx mbuo duqv buatc taux Laauc Yaangh Sou duqv mbuox mbuo gorngv naaic siec norm jorng, siec norm m'zing naaic maaih eix leiz taux Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, dongh Tin-Hungh paaiv mingh taux baamh gen nyei norm-norm dorngx. Naaiv mbuo maaih Ziouv Yesu mangc jienv mbuo nyei. Ninh maaih siec norm m'zing benx dunh yunh nyei m'zing, mangc jienv goux jienv mbuo nyei. Liuz aeqv, siec norm jorng se Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei lingc, yaac gunv goux jienv mbuo, mingh taux norm-norm dorngx gunv goux jienv mbuo nyei. Hnangv nor, Ziouv Yesu maaih leiz maeqv naaiv deix yienx. Ninh benx wuov Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, ninh benx duqv hingh jiex. Ninh maaih leiz maeqv naaiv deix siec norm yienx, koi nqoi naaiv njunc sou. Naaiv se Ziouv Yesu benx ba'gi yungh dorn, dongh wuov zuqc daix daaih wuov dauh, maaih leiz duqv maeqv naaiv norm yienx, naaiv deix siec norm yienx. Naaiv mbuo mangc gaax, jiex mingh mbuo mangc gaax nduov wuov, yiem Ging-Sou, yiem Laauc Yaangh Sou da'6 zaang da'1 yiemc gorngv taux nduov wuov, biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Biei dauh nangh nyei ga'naaiv maaih hnyouv eix leiz. Mbuo oix hiuv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, nduov wuov zuqc mangc Laauc Yaangh Sou da'4 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Da'4 zaang da'7 taux da'8 yiemc gorngv, da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor. Da'nyeic dauh buatc hnangv ngongh gouv. Da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien. Da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, yaac maaih m'zing buangv nzengc sin liemh gu'nyuoz ga'nyiec. Hnangv naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv nangh nyei ga'naaiv naaic maaih biei norm fangx zeiv. Da'yietv, wuov, Da'yietv dauh aqv, hnangv sienh, ninh nyei fangx seiv se hnangv sienh. Da'nyeic dauh hnangv ngomh gouv. Da'faam dauh aqv, hnangv mienh. Da'feix dauh aqv, hnangv domh jaangv. Dauh dauh maaih m'zing buangv nzengc sin, liuz maaih juqv kuaaiv ndaatv. Naaiv se buatc taux gorngv nduov wuov yiem hungh weic maaih deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Mbuo mangc gaax maaih hnyungv eix leiz biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Da'yietv dauh se hnangv sienh. Sienh aeqv, bun cing taux benx fangx zeiv, hinc fangx zeiv taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Ziouv Yesu nyei fangx zeiv ninh benx hungh diex. Sienh se nduov wuov King of Judah, Lion of Judah, se yiem loz-ngaengc buv gorngv taux wuov Ziouv Yesu benx nduov wuov hungh diex, benx Yu^ndaa nyei nduov wuov domh sienh, se benx hungh diex. Naaic Siang-Ngaengc Buv Matv^taai Sou yaac nduov wuov fiev daaih biux mengh taux Ziouv Yesu benx sienh fai benx hungh diex. Ziouv Yesu benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Hnangv naaic, yiem Ziouv Yesu nyei weic, yiem Tin-Hungh nyei weic ga'hlen, duqv biux mengh Ziouv Yesu nyei hatc maaz benx hungh diex, benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Liuz da'nyeic, mv deix nduov wuov maaih maengc nyei ga'naaiv da'nyeic dauh aqv, ninh nyei sin se beiv hnangv ngongh. Ngongh nor, se gorngv mbuo doqc wuov Siang-Ngaengc Buv yiem wuov Maako Sou, mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu mv zeiz daaih lorz mienh fu-sux, ninh daaih weic fu-sux lungh ndiev mienh. Naaiv Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh daaih fu-sux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh nyei fangx zeiv se beiv hnangv ngongh nor. Ngongh se benx saeng-kuv dongh wuov fu-sux mbuo baamh mienh, tengx mbuo baamh mienh laih lingh, tengx mbuo baamh mienh zoux gong, nduov se benx ngongh. Hnangv naaic Ziouv Yesu njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh daaih weic nduov wuov fu-sux mienh, mv zeiz lorz mienh fu-sux ninh. Ninh daaih weic fu-sux lungh ndiev. Ninh siev ninh ganh nyei maengc weic lungh ndiev mienh hnangv ngongh nor. Naaiv se benx mv dauh naaic nyei ga'naaiv se div taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv, dongh ninh njiec daaih benx fu-sux mbuo lungh ndiev mienh. Nzunc hnoi nduov wuov da'faam dauh naaic nyei ga'naaiv, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh hnangv mienh nor. Naaic se mbuo duqv buatc taux yiem Siang-Ngaengc Buv fih hnangv nyei, yiem Ging-Sou, Kuv Fienx Sou, Lugaa. Lugaa Sou se biux mengh Ziouv Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh. Ninh benx Tin-Hungh, mv baac ninh cuotv seix daaih caux mbuo baamh mienh yiem. Ninh benx baamh mienh 100%. Ninh zuqc seix hnangv mbuo baamh mienh nor, ninh zuqc ging-borqc buangh nyungc-nyungc kouv. Ninh kouv nyei jauv daaih hnangv mbuo baamh mienh zuqc kouv nor. Ninh zuqc siev ninh ganh nyei maengc daic hnangv mbuo baamh mienh zuqc daic nor. Hnangv naaic Ziouv Yesu se benx baamh mienh, ninh zuqc mun, ninh haih nyiemv, ninh zuqc mun hnangv mbuo baamh mienh nor. Hnangv naaic, cuotv liuz Ziouv Yesu benx hungh diex, yiem Matv^taai Ging-Sou gorngv liuz, Ziouv Yesu yaac benx wuov ngongh, benx fu-sux nyei, fu-sux mbuo. Liuz yaac Ziouv Yesu yaac benx baamh mienh. Cuotv liuz naaic, nduov wuov Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. Yiem wuov Yo^han Sou gorngv taux, Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc, Doz, zinh ndaangc mv gaengh ziex ndau Doz, nduov wuov yiem ndaangc, Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Aeqv, yiem nduov wuov 14 yiemc gorngv Doz daaih benx baamh mienh. Tin-Hungh njiec daaih benx baamh mienh, mv baac Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. Hnangv naaic, Yo^han Ging-Sou gorngv taux Yesu benx Tin-Hungh. Naaiv se nduov wuov biei, yie se oix tov porv mengh taux mv deix nangh nyei ga'naaiv se benx haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz. nangh nyei ga'naaiv se maaih eix leiz hnangv nor oc. Nduov maaih dauh nduov hnangv sienh bun cing taux Ziouv Yesu, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh benx zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv oc, ninh benx hungh diex. Liuz jiex daaih Ziouv Yesu se hnangv nangh, da'nyeic dauh nangh ga'naaiv benx ngongh, se bun cing taux dongh Ziouv Yesu njiec daaih baamh gen wuov ninh benx daaih fu-sux mbuo. Aqv, da'faam Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih cuotv seix benx baamh mienh, za'gengh hnangv mbuo baamh mienh nor, zipv mbuo baamh mienh nyei buonv-sin nyungc-nyungc. Liuz maaih mbuo baamh mienh nyei wuov hnyouv, dongh haih nzauh, haih nyiemv, haih wuov hneiv hnangv mbuo baamh mienh nor, liuz zuqc ging borqc, haih zuqc mun hnangv mbuo baamh mienh nor. Mv zeiz gorngv ninh benx Tin-Hungh ninh mv haih mun, mv zeiz hnangv nor oc. Ninh zipv mbuo baamh mienh nyei fangx zeiv hnangv mbuo baamh mienh nor. Cuotv liuz naaic, mv baac Ziouv Yesu corc benx Tin-Hungh oc. Ninh benx hnangv domh jaangv se bun cing taux Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. Se Yo^han Kuv Fienx Sou porv mengh taux Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. Aa oc, mv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv naaic, mbuo buatc taux gorngv maeqv yienc nyei ziangh hoc, mv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yiem jienv wuov oc. Se porv mengh taux deix naaiv oc. Liuz jiex daaih mbuo buatc maeqv yienx daauh norm yienx oc. Daauh norm yienx aeqv, yiem 6 zaang 1 taux 2 yiemc. Daauh norm yienx. Yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx nyei daauh norm yienx wuov zanc, ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Maaih dauh heuc qiex hlo nyei hnangv mba'ong mbui nor gorngv. Maaih dauh deix nangh nyei ga'naaiv, qiex mbui hnangv mba'ong mbui gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc maaih dauh maaz-baeqc, geh maaz wuov dauh nanv jienv juang-zinx, yaac duqv zipv norm ceix bun nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex, aengx oix hingh jiex. Hnangv naaic daauh norm yienx dongh maeqv naaic aeqv, Tin-Hungh ziouc hinc bun Yo^han buatc. Buatc se haaix nyungc? Buatc maaz-baeqc, maaih dauh geh jienv maaz-baeqc, nanv jienv juang-zinx, yaac duqv zipv lingc bun ninh hingh jiex, aengx hingh jiex. Mienh muoz-doic, nduov gorngv taux naaiv dauh maaz-baeqc se haaix dauh? Geh maaz-baeqc dauh se haaix dauh? Dongh geh maaz-baeqc dauh. Maaih deix porv mengh gorngv nziex benx Yesu geh maaz-baeqc. Zien-zien se gorngv mbuo mangc nor, maaz-baeqc, Yesu geh maaz-baeqc nyei fangx zeiv caux mv dauh geh maaz-baeqc nyei fangx zeiv naaic, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor mv fih hnangv nyei. Hnangv nor, maaz-baeqc dongh Yesu geh naaic se ganh nyungc fangx zeiv. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh maaz-baeqc, geh maaz-baeqc mv dauh lov naaiv se mv zeiz Ziouv Yesu, mv baac benx jaav Yesu, jaav Yesu. Eix leiz se ninh hnangv deix Yesu nor daaih geh maaz-baeqc. Maaz-baeqc se cing-nzengc nyei maaz. Baeqc nyei setv se cing-nzengc. Ninh geh maaz-baeqc se ninh dorh, ninh se dorng ninh ganh zuangv Yesu, mv baac ninh mv zeiz Ziouv Yesu. Ninh benx doix-dekc Yesu wuov dauh. Baac ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc naaic ninh maaih dorngx hnangv Yesu. Ninh hnangv haaix nor hnangv? Ninh se oix nduov benx yietc dauh maaih qaqv hingh jiex. Ninh duqv lingc hingh jiex. Naaiv, buatc ninh nyei maaih hatc maaz hnangv jangx haih hingh jienv lungh ndiev mingh nor, ninh benx yietc dauh hungh dongh wuov haih gunv lungh ndiev, haih hingh lungh ndiev. Liuz ninh benx yietc dauh hungh dongh wuov haih zoux bun lungh ndiev taaih-baengh. Eix leiz se benx jaav nyei taaih-baengh, taaih-baengh dangh baav hnangv. Ninh gorngv ninh oix ceix taaih-baengh nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev nyungc, mv baac benx jaav nyei taaih-baengh. Mv zeiz zien nyei taaix-baengh. Ninh maaih hatc maaz, ninh yaac ndo wuov duqv hingh, ninh yaac maaih mienh taaih ninh camv. Hnangv yietc dauh wuov nernh haic nyei mienh nor, gengh maaih baeqc lanv jienv juang-zinx cuotv mingh hingh jienv mingh. Nor se gorngv mbuo mangc wuov longx deix nor, mbuo zieqv duqv taux orqc, gorngv naaiv dauh se benx wuov Ging-Sou gorngv taux benx domh hieh youz wuov dauh, dongh doix-dekc Yesu wuov dauh. Naaiv yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'luoqc taux da'cietv yiemc. Meih mbuo yaac hiuv duqv haaix nyungc dangv jienv maiv gaengh bun naaiv deix sic cuotv. Hnangv naaic, taux ziangh hoc baamz leiz-latc wuov dauh ziouc hinc cuotv daaih aqv. Naaiv se baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih. Ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beic ndiev zoux gong, mv baac dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh oix dangv jienv taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv mingh. Yiem wuov da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang gorngv taux wuov dauh, wuov baamz leiz-latc wuov dauh oix hinc cuotv. Baamz leiz-latc wuov dauh ninh oix zoux gong. Yiem naaiv baamh gen yiem mienh nyei hnyouv zoux gong. Mv baac yaac maaih qaqv dangv jienv ninh nyei, mv bun ninh wuov duqv zoux, za'gengh zoux taux daauh, maaih naaiv Tin-Hungh nyei qaqv dangv jienv ninh. Mv baac ninh se beic ndiev zoux jienv gong mingh, nduov mbuo sienx Yesu mienh leih go Tin-Hungh, nduov mbuo sienx Yesu mienh zoux la'hlopv nyei sic. Se gorngv mbuo mangc Te^saa^lo^ni^gaa, da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang, ninh oix zorng jaav daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux jaav mbuoqc horngh nyei sic bun mienh, nduov mienh gan ninh. Ninh maaih lingc maaih hatc maaz zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac ninh zoux sic daaih mv cing-nzengc. Zorc mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic duqv mienh gan ninh daaih, dorh mienh zoux la'hlopv nyei sic, doix-dekc Tin-Hungh, zoux hienx nyei jauv, buangh liouh nyei jauv, maiv hiuv duqv nyaiv nyei sic. Se gorngv mbuo mangc da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv taux wuov dauh baamz leiz-latc wuov dauh cuotv daaih zoux nyei gong hnangv nor. Maaih dorngx haaix jangx ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nernh nyei, haih gunv duqv mienh, mv baac ninh aengx dorh mienh zoux baamz zuiz nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh nyei qaqv zungv yiem jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, zueiz jienv wuov gu'nyuoz leiz-baaix dorngh hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo se daaih buatc taux ih jaax hnoi, mv dauh baamz leiz-latc nyei lingc zoux gong yiem jiu-baang. Maaih ziex dauh dengv bieiv mienh gorngv ninh mbuo benx fin-saeng, haih zoux huaang nyinz, zoux mbuoqc horngh nyei sic, gorngv taux ninh mbuo maaih lingc maaih qaqv, haih zorc baengc la'haaix, mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic maiv puix Tin-Hungh yietc deix. Maaih deix naaic wuov, maaih auv dorn, hienx auv hienx nqox la'haaix, zoux nyungc zeiv bun wuov jiu-baang mienh gorngv, Ov, fin-saeng zungv zoux naaic nyei ni. Fin-saeng zungv haih daux gaux zorc baengc nyei, mv baac aengx haih zoux duqv naaic nyei. Aeqv, ziex dauh jiu-baang mienh gan jienv ninh mbuo mingh, maiv gunv taux cing-nzengc nyei jauv aqv, kungx gan jienv naaiv nyungc bieiv mingh, zoux jaav nyei bieiv naaiv. Naaic benx wuov baamz leiz-latc nyei gong hinc cuotv yiem jiu-baang gu'nyuoz, wuov hnangv dauh maa-baeqc nyei qaqv hinc cuotv nor. Maa-baeqc nyei qaqv, ninh zoux jienv mbuoqc horngh nyei sic mingh, ninh yaac gunv jienv wuov mienh oix zoux taaih-baengh. Mienh muoz-doic, naaiv se wuov Lomaa nyei hatc maaz, Lomaa nyei hatc maaz zoux gong, benx yietc dauh nernh nyei, benx yietc dauh wuov maaih qaqv nyei, hnangv zinh ndaangc Lomaa hungh nor, maaih qaqv nyei, mv baac ninh oix nduov mienh yangh dorngc jauv, benx yietc norm hatc maaz dongh wuov haih maaih lingc, haih gunv lungh ndiev, beic dauh hungh gauh maaih lingc haih gunv lungh ndiev. Mienh muoz-doic, ih zanc se gorngv mbuo mangc mbuo baamh gen, haaix dauh hnangv nor, mbuo buatc taux Catholic nyei hungh, Catholic nyei hungh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux hungh, haaix dauh hungh diex cuotv daaih faaux daaih benx hungh yaac zuqc mingh baaix ninh, oix zuqc mingh buangh ninh. Ninh bun lingc bun ninh, ninh ndo wuov hnangv jangx zaangv lungh ndiev nor, hnangv jangx zaangv taaih-baengh nor. Mv baac maaih diuc yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx naaic, ninh mbuo zoux nyei sic maaih ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh. Beiv hnangv ninh mbuo ndo wuov dengv jienv ndo wuov ziex nyungc buoqc zaangc daaih gapv jienv caux ninh mbuo hnangv nor, mv gunv baaix miuc-mienv fai zaangc haaix nyungc, zaangc haaix nyungc nyei hungh diex da'faanh mingh baaix ninh, ninh daaih buang waac nzengc. Maaih qangx ninh yaac ndo wuov lorpc zorpc nyei hnangv nor. Maaih deix gorngv nziex dongh naaic jauv benx ndo wuov Catholic nyei hungh naaic, benx naaic dauh. Mv baac zeiz se mv zeiz mv hiuv, mv baac maaih camv nyungc yiem naaic Catholic nyei hungh zoux nyei sic, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gengh lorpc zorpc haic, maiv gunv taux ndo wuov za'gengh ndo wuov sienx kaux Ziouv Yesu benx zoih hungh nyei hungh, zoih Ziouv nyei Ziouv hnangv, zorpc jienv ziex nyungc buoqc zaangc gapv jienv daaih benx ndo wuov caux ninh mbuo jiu doic. Ziex nyungc ziex dauh hungh yaac zuqc mingh baaix ninh. Maiv gunv Muslim hungh yaac zuqc mingh baaix ninh. Maiv gunv ndo wuov Buddha sienx ndo wuov baaix miuc-fangx nyei mienh yaac mingh baaix ninh. Liuz aeqv, ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac mingh baaix ninh hnangv nor. Da'faanh zoux hungh wuov deix yaac zuqc mingh baaix ninh. Hnangv naaic, mbuo mv hiuv, mv baac maaih deix mienh gorngv taux naaic, se naaic benx ndo wuov doix-dekc Yesu nyei dorngx, benx ndo wuov hnangv deix maaih deix cing-nzengc nyei jauv yiem naaic, mv baac zien-zien benx ndo wuov lorpc zorpc nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv da'yietv dauh maaz maaih baeqc, se div taux wuov doix-dekc Yesu wuov dauh. Yiem Matv^taai 24 zaang, Ziouv Yesu yaac gorngv heuc mbuo faix fim. Setv mueiz hnoi oix maaih mienh gorngv ninh mbuo benx Giduc. Liuz aeqv, ndo wuov yiem Ko^lin^to, da'nyeic Ko^lin^to yaac gorngv taux, 12 zaang yaac gorngv taux gorngv ndo wuov maaih ndo wuov mv deix nduov mienh dorngc nyei jauv, oix daaih nduov jiu-baang mienh, oix zorng daaih benx ndo wuov njang nyei ndo wuov bou, njang nyei ndo wuov douc waac mienh, yiem njang nyei ndo wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mv baac daaih nduov jiu-baang, zorng daaih benx yiem njang nyei mienh, mv baac ninh mbuo benx yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv nor, naaiv deix sic oix cuotv. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc gengh maaih mv dauh doix-dekc Yesu mv dauh oix cuotv daaih gunv lungh ndiev. Liuz aeqv, ninh duqv hingh jiex, ninh oix dorh mienh yangh dorngc jauv doix-dekc Tin-Hungh, bun mienh ndo wuov ziex dauh Yesu mienh zungv zuqc ninh nduov mingh, weic zuqc ninh nyei gong oix yiem jiu-baang zoux gong caux jienv, bun waaic nyei bieiv, waaic nyei fin-saeng daaih dorh jienv jiu-baang aeqv, zoux nyungc zeiv la'hlopv bun jiu-baang zuotc. Setv mueiz jiu-baang mienh maiv haih gan Tin-Hungh, gan naaiv nyungc mienh, benx wuov doix-dekc Giduc nyei gong, deic ndiev zoux gong yiem mbuo lungh ndiev, yiem jiu-baang caux jienv. Hnangv naaic Yesu daaih heuc mbuo faix fim. Da'yietv dauh oc se hnangv nor, daaih nduov mbuo yangh dorngc jauv, liuz daaih ndo wuov hnangv jangx maaih lingc maaih qaqv haih gunv lungh ndiev, zoux bun ziex dauh huin mingh maiv zaangc Tin-Hungh mingh zaangc ninh, benx ndo wuov geh maa baeqc, se geh maa baeqc. Naaic duqv gorngv ninh benx cing-nzengc nyei mienh nernh haic aqv. Geh maa baeqc daaih tengx lungh ndiev, mv baac maanc doic ninh daaih dorh lungh ndiev mienh doix-dekc Tin-Hungh, maiv nyiemc Tin-Hungh. Ninh beic ndiev zoux gong. Hnangv ndo wuov mbuo buatc taux ninh zoux nyei jauv se ndo wuov dorh mbuo Tin-Hungh nyei jauv daaih zorpc jienv la'hlopv nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei, oix ndo wuov bun lungh ndiev mienh maiv taaih Tin-Hungh wuov nyungc, la'kuqv Tin-Hungh, mingh baaix ninh, manc-manc dorh jienv mbuo pien mingh. Naaiv se da'yietv dauh. Da'nyeic dauh, da'nyeic dauh, da'nyeic norm yienx. Maeqv da'nyeic norm yienx naaiv yiem da'3 yiemc oc. Da'3 yiemc, da'4 yiemc. Pa'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'nyeic norm yienx wuov zanc, yie haiz da'nyeic dauh nangh nyei ga'naaiv gorngv, Daaih maah! Aengx maaih dauh maaz cuotv daaih, se maaih siqv. Geh maaz wuov dauh duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh, weic bun baamh mienh laanh daix laanh. Wuov dauh yaac duqv zipv domh nzuqc ndaauv. Naaiv kuaaiv fangx div se porv mengh bun mbuo buatc taux da'nyeic norm yienx. Yietv maeqv yienx, Yo^han duqv buatc naaiv. Yo^han duqv buatc naaiv dauh, nduov maaih siqv, geh maaz wuov dauh, nduov duqv zipv lingc bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh. Da'nyeic norm yienx aeqv, buatc taux gorngv domh naanc zingh nyei da'nyeic norm yienx aeqv, nduov benx bun baamh gen maiv maaih taaih-baengh. Da'yietv norm yienx aeqv, maaih jaav nyei, nduov Giduc fai nduov doix-dekc Giduc wuov dauh, fai nduov baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv. Liuz da'nyeic norm yienx aeqv, benx nduov maaih siqv, se div taux nduov yietc nyungc sic dongh oix cuotv daaih bun mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih taaih-baengh. Benx yietc dauh, nduov, benx yietc nyungc dongh wuov naanc zingh, dongh wuov bun lungh ndiev mienh maiv maaih taaih-baengh. Mienh muoz-doic, gorngv taux maiv maaih taaih-baengh, bun mbuo buatc taux gorngv baamh gen oix waaic jienv mingh, aeqv, maaih daix jaax nyei jauv camv, maaih janx-zaqc luv mienh camv, oix maaih nduov wuov, maaih mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang nor gorngv nor, fu'jueiv maiv hiuv duqv diex maac nyei en-zingh, mienh namx maiv hnamv Tin-Hungh, hnamv baamh gen gauh camv hnamv Tin-Hungh. Deix sic naaic oix hiaangx jienv daaih. Liuz aeqv, mbuo oix buatc mienh douh ganh. Liuz aeqv, wuov, namx, hnamv Tin-Hungh nyei jauv oix namx jienv njiec. Mv deix sic naaiv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang duqv gorngv taux, gorngv lungh ndiev oix hnangv nor. Wuov, yie mbuo yiem naaiv Portland, yie mbuo duqv seix deix mueiz. Zinh ndaangc yie mbuo nyei mungv naaic ninh mbuo gorngv benx wuov, กุหลาบ ดอกกุหลาบแห่งตะวันตก nzueic haic nyei mungv, nzueic haic nyei zingh. Yaac wuov, yiem naaiv mba'hnoi cuotv nyei mungv nzietc nzingx, taaih-baengh, kuh yiem. Mv baac ih zanc hnangv nor, yiem ndaangc COVID wuov, ndau wuov cong-laanh naaic, mv maaih congx maaic aqv. Mienh caangv jienv maaiz congx, wuov ziex nyungc congx wuov, ninh mbuo caangv jienv maaiz mingh. Mv baac ndau mborqv jaax congx, yie mbuo America naaiv se yie mbuo maaih leiz maaiz wuov congx, wuov cong-tiux buonv yaac baaih, baaih yunh wuov, baeqc fingx maaih leiz maaiz nyei. Mv deix yaac janx maaic camv gorx. Liuz aeqv, ih zanc hnangv nor, ih zanc yietc hnoi naaic yie mbuo Portland maaih buonv jaax naaic, hnoi-hnoi maaih buonv jaax, hnoi baav maaih buonv jaax ziepc lengh nzunc. Hnangv nor, guaih buonv jaax ndau wuov laangh horngc. Mbuo yangh jienv jauv mingh nzunc baav mbuo zungv haih buatc janx-zaqc niouv jienv cie jiex ndau mbuo nyei nza'hmien daaih buonv, buonv ganh dauh la'haaix. Hnoi-hnoi haiz ndau wuov tor baengc mienh mingh ndau wuov zorc baengc, mingh zorc ninh mbuo zuqc buonv, zuqc buonv mun daaih zuqc tor mingh zorc. ตำรวจ nyei cie, ndau wuov janx-baeng nyei cie, fungx wiuv fungx wiuv nyei, mv lauh mv lauh haiz, mv lauh mv lauh haiz. Weic haaix diuc? mbuo duqv buatc taux gorngv ndongc wuov maaih wuov dauh maaz-siqv hinc cuotv aqv. Geh maaz-siqv wuov dauh bun maiv maaih taaih-baengh. Yie mbuo mingh ndiev ndongc wuov domh zingh gu'nyuoz, Portland domh zingh gu'nyuoz, zinh ndaangc nzueic nyei, kuh yiem nyei, maaih mbuo haaix dauh oix nqaapv fangx nzueic mingh naaic nqaapv fangx, ndau jauv-hlen zuangx jienv biangh nzueic gau. Liuz zuangx biangh, mbuo mingh souv jienv nqaapv fangx buatc domh biauv, biauv yaac ndongc wuov nzueic hnangv. Ga'ndiev jauv yaac ndongc wuov nzueic nyei, jiex mingh jiex daaih. Mv baac ih zanc naaiv hnangv nor, maaih deix Janx da'eix mv zoux gong. Yie mbuo gorngv ninh mbuo oix bungx butv-zoih mienh ndortv. Butv-zoih mienh se yiem naaic zingh, domh zingh mbu'ndongx qangx nyei dorngx. Aeqv, ninh mbuo mingh wuov corng jienv liuh yiem horngc naamh, jaiv buoz dorngx yaac mv maaih guaih bungx ndau wuov biauv-gorqv, domh zingh biauv-gorqv la'haaix. Ndau wuov jauv, ndau wuov mbuo yangh nyei jauv, ndau wuov gaengh ndaangc aqv, maaih cie yangh nyei jauv, mv baac taux cie yangh nyei jauv naaic, mbuo zaux, longc zaux yangh nyei jauv naaic, mv deix Janx mingh bueix jienv. Liemh mborqv ndau wuov ninh mbuo nyei poux nyei gingx, mborqv huv nzengc, zuqc dorh ndiangx mingh mbiev jienv hnangv. Portland gu'nyuoz domh zingh naaic mv nzueic hnangv loz aqv. Da'eix ceux lunc. Ndau wuov ninh mbuo zoux dorngx daaih nzueic nyei, Janx-Taiv gorngv สวนสาธารณะ, benx nzueic nyei dorngx. Liuz benx mbuo mingh yangh jauv nziaauc, liuz mangc biangh la'haaix nyei dorngx. Aeqv, mv deix Janx naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo doix-dekc mbuo butv-zoih mienh mv deix Janx naaiv, ninh mbuo baac baac mingh wuov corng jienv liuh, dorh la'fapv la'haaix ziex ndui ziex ndui nyei mingh taux ninh mbuo hietv jienv naaic. Ninh mbuo corng liuh daaih bueix naaic, yiem naaic, la'fapv ndui buangv nzengc, loz lui-houx la'haaix ninh mbuo longc nyei ga'naaiv ndau wuov, mbuo mingh hei fongv nyei cie la'haaix ninh mbuo dapv buangv nzengc daaih, daaih yiem naaic. Bieqc poux mingh ninh mbuo oix zorqv hnyouv ninh mbuo zorqv aqv. Ninh mbuo mv maaiz, zorqv jienv dapv jienv naaic fongv jienv cuotv mi'aqv. Hnangv nor, gengh waaic nyei jauv cuotv camv haic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, yie mbuo gorngv yie mbuo nyei mungv, yie mbuo nyei saengv naaiv maaih norm mungv kuh yiem. Ih zanc mv kuh yiem hnangv loz aqv. Benx la'hlopv nyei sic cuotv daaih. Ninh mbuo yaac mv oix longc wuov zorqv janx-zaqc nyei baeng aqv. Ninh mbuo hnoi-hnoi lorz jauv lorz sic daaih gox zorqv janx-zaqc nyei baeng, mbuo Janx-Taiv heuc ตำรวจ wuov. Ninh mbuo zorqv ตำรวจ cuotv, mv longc ตำรวจ hnangv nor. Naaiv maaih deix yaac gengh caux jienv cuotv daaih gorngv ninh mbuo oix doix-dekc ตำรวจ la'haaix. Hnangv naaic, naaiv se waaic nyei jauv cuotv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv nduov wuov mbuo nyei deic-bung mv maaih zorqv janx-zaqc nyei baeng nyungc aqv, janx-zaqc ndongc haaix camv. Ih zanc maaih jienv zungv ndongc naaiv camv. Mv baac taux wuov naaic lungh ndiev maaih norm hnoi oix hnangv nor. Oix maaih nduov wuov saeng-eix ndortv, saeng-eix ndortv daaih mbuo mv maaih biauv yiem. Nduov wuov maaih janx-zaqc camv oix cuotv daaih luv mienh, lungh ndiev mv maaih taaih-baengh, se oix maaih deix sic camv jienv daaih. Naaiv mbuo oix zuqc seix norm mueiz. Lungh ndiev maiv gauh longx faaux, eix jienv naaiv mbuo buatc daan maeqv i norm yienx hnangv. Maeqv i norm yienx hnangv, maaih deix i dauh maaz, maaih dauh geh maaih baeqc cuotv daaih naaiv zungv nduov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduov lungh ndiev mienh, gan ninh, baaix ninh, zaangc ninh, benx doix-dekc Yesu wuov dauh. Da'nyeic dauh aeqv, nduov wuov geh maaih siqv wuov dauh, cuotv daaih ceux lunc lungh ndiev, bun lungh ndiev mv maaih taaih-baengh, maaih luv mienh, maaih daix mienh la'haaix cuotv daaih, maaih buonv jaax la'haaix cuotv daaih. Yie hnamv daaih mbuo yiem Janx-Taiv-Guoqv mv baac fih hnangv nyei. Yie duqv maaih qangx doqc Janx-Taiv deic-bung nyei wuov news fai ข่าว, buatc hnoi-hnoi maaih daix jaax, hnoi-hnoi maaih zoux dorngc sic, maaih buonv jaax camv haic. Janx-Zei Guoqv, mbuo duqv bieqc mingh mangc YouTube la'haaix maaih fih hnangv nyei. Zinh ndaangc mbuo gorngv Janx-Zei Guoqv longc communist nyei leiz, maaih njiec zuiz, zuiz mienh hniev, mv baac ih zanc maiv gunv ndongc haaix hniev, baac maaih mienh zoux naaic waaic nyei jauv, siou lunc nyei jauv, bun lungh ndiev mv taaih baengh, bun lungh ndiev maaih sic la'haaix, camv haic. Hnangv naaic mv gunv haaix norm deic-bung maaih deix sic cuotv. Naaiv aqv bun cing taux gorngv nduov domh naanc zingh daaih taux aqv, mbuo duqv seix deix baav mueiz aqv. Baac maaih deix gorngv deix domh naanc zingh naaiv oix cuotv yiem wuov 7 hnyangx nyei domh naanc zingh hnangv. Nduov mbuo sienx Yesu mienh zuqc zipv faaux lungh mi'aqv. Nziex haih hnangv nor nyei mv bei, mv baac se gorngv mbuo daaih mangc nduov Ziouv Yesu gorngv nor, yiem Matv^taai 24 zaang nor, Ziouv Yesu heuc mbuo faix fim, taux ninh oix daaih nyei ziangh hoc oix maaih naaiv deix sic hinc cuotv aqv. M'nziex maiv gaengh taux domh 7 hnyangx nyei domh naanc zingh nyei hnyangx, yaac maaih naaiv deix sic hinc cuotv jienv ndaangc, weic zuqc doix-dekc Yesu wuov dauh oix cuotv daaih zoux jienv ninh gong mingh aqv. Za'gengh taux domh naanc zingh nyei se gengh maaih nduov deix nduov hniev haic nyei sic aengx cuotv mingh wuov hingv. Hnangv mbuo aengx duqv mangc mingh nduov maeqv nqoi da'faam norm yienx, da'feix norm yienx, mingh taux da'luoqc norm yienx, aengx mingh taux da'betv zaang gorngv taux nduov biomv siec norm nzatc. Deix siec norm nzatc zungv daaih benx domh naanc zingh nyei jauv cuotv daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv seix deix mueiz aqv. Mbuo daaih mangc gaax Matv^taai 24 zaang, Yesu hnangv nor gorngv yiem 32 yiemc, Meih mbuo oix zuqc longc ngongh nyorx ndiangx hoqc yietc diuc. Buatc ndiangx cuotv cunx nqoi norm lunx, meih mbuo ziouc hiuv duqv aav lamh deix bieqc hlaax gueix mi'aqv. Fih hnangv nyei, meih mbuo buatc naaiv deix yietc zungv sic cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, taux fatv aqv, zungv yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Zungv yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Hnangv naaic Ziouv Yesu heuc mbuo mangc ngongh nyorx ndiangx cuotv cunx. Naaiv se maaih eix leiz taux gorngv ngongh nyorx ndiangx se beiv taux I^saa^laa^en, I^saa^laa^en Deic-Bung. Ngongh nyorx ndiangx cuotv cunx maaih eix leiz gorngv I^saa^laa^en Deic-Bung oix da'nqaang da'gapv deic-bung, ninh mbuo deic-bung hiaangx hnangv ngongh nyorx ndiangx cuotv cunx wuov nor. Mbuo hiuv duqv yiem Ziouv Yesu, ndaangc Ziouv Yesu wuov zanc, I^saa^laa^en Deic-Bung zuqc Lomaa caangv mingh, Lomaa hungh caangv mingh gunv jienv. Taux Ziouv Yesu, nduov nqa'haav Ziouv Yesu 70 hnyangx, Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc mborqv mbaaic, I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh, faatv nzaanc yiem ziex norm deic-bung, maiv maaih ganh nyei deic-bung, mingh yiem ganh norm deic-bung zorpc jienv Janx hnangv. Mv baac yiem 1948 wuov hnyangx, I^saa^laa^en duqv caangv Ye^lu^saa^lem Zingh nzuonx daaih, maaih jienv ganh nyei deic-bung aqv. Mv nzunc hnoi liepc ganh nyei deic-bung daaih. Ih zanc I^saa^laa^en Deic-Bung hiaangx jienv daaih, beiv hnangv nduov ngongh nyorx ndiangx cuotv cunx aqv. Bun mbuo buatc taux gorngv nyorx ndiangx cuotv cunx aqv. Liuz naaiv deix sic, naaiv deix sic dongh mbuo buatc dongh Yesu gorngv yiem Matv^taai 24 zaang yietc zungv deix sic naaiv, dongh gorngv oix maaih ngorc hnaangx, oix maaih nduov mborqv domh jaax, maaih ndau dongz, oix maaih nduov jaav nyei douc waac mienh cuotv daaih nduov mbuo, fai maaih doix-dekc Yesu cuotv nyei wuov dauh cuotv daaih wuov, yietc zungv naaiv nduov hinc jienv ninh nyei qaqv daaih, oix maaih lunc nyei jauv cuotv naaiv. Dongh deix jauv naaiv nduov bun mbuo mangc, mangc deix jauv naaiv, se gorngv maaih deix sic cuotv naaiv bun cing gorngv Yesu taux fatv aqv. Nyungc naaiv ih hnoi bun mbuo mangc i nyungc ndaangc oc. Se gorngv camv deix nyei nor, nduov bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov i norm yienx, i norm yienx. Maeqv yienx wuov dauh se dongh Ziouv Yesu, maeqv dauh norm yienx se geh maah baeqc. Geh maah baeqc se bun cing taux gorngv doix-dekc Yesu wuov dauh oix hinc cuotv daaih nduov lungh ndiev mienh zaangc ninh, gan ninh. Ninh oix zoux hnangv yietc dauh cing-nzengc nyei mienh nor, mv baac mv zeiz cing-nzengc. Ninh zoux nyei gong oix nduov mbuo Giduc mienh leih go Tin-Hungh hnangv nor, aengx nduov lungh ndiev mienh zaangc ninh hnangv nor. Liuz jiex daaih da'nyeic norm yienx, maeqv da'nyeic norm yienx nor se geh maah siqv wuov dauh oix cuotv daaih ceux lunc lungh ndiev, bun lungh ndiev maiv maaih taaih-baengh, maaih daix jaax la'haaix, wuonv jaax la'haaix, maaih mv deix waaic nyei jauv cuotv camv jienv mingh. Nduov Naaiv se Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, mbuo buatc mv deix sic. Mv deix sic yaac haih benx yiem wuov domh naanc zingh nyei 7 hnyangx nyei, mv baac yaac haih benx yiem jienv ih zanc mbuo seix jienv mueiz mingh nyei. Mbuo duqv seix deix mueiz lorqc. Tin hnoi mbuo oix buatc nqaengc jienv mingh taux da'faam norm yienx, da'feix norm yienx, da'hmz norm yienx, da'luoqc norm yienx. Hnangv naaiv ndaangc oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc-dauh gengh wuov maaih ziex nyungc dongh mbuo hnangv jangx gorngv oix zuqc hoqc hiuv liuz mbenc jienv hnyouv. Gorngv taux yiem naaiv norm hoc-dauh gorngv domh naanc zingh nyei hnoi oix taux yiem naaiv Laauc Yaangh naaiv buonv Ging-Sou duqv porv mengh bun mbuo buatc taux ziex nyungc nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv hnangv jiez gorn fin-saeng gorngv taux maaih buonv sou njunc oc. Naaiv buonv sou njunc ninh mbuo lorz mv duqv haaix dauh koi aqv, mv baac nqa'haav maaih nduqc dauh haih maaih leiz koi hnangv se Ziouv Yesu Giduc. Yesu maaih leiz maeqv fai koi naaiv zeiv sou njunc bun mbuo haih duqv buatc taux gorngv naaiv zeiv sou njunc aeqv, koi daaih maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc jauv cuotv daaih. Nor lengc jeiv nyei hnamv taux naaiv, mienh muoz, yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc hnangv dongh haih njoux duqv mbuo oc. Naaiv norm cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc naaiv norm mbuo maiv maaih ganh norm mbuo dongh haih bun mbuo mingh duqv taux Zaangc Diex, haih mingh duqv taux tin-dorngh oc. Maaih Ziouv Yesu naaiv norm mbuo hnangv. Hnangv nor mienh muoz, maaih deix ih jaax hnoi, jang fin-saeng gorngv taux mbuo, mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi maaih deix ziex dauh fin-saeng oc, bouh ninh mbuo ganh benx Tin-Hungh aqv. Oix zuqc zaangc ninh mbuo, oix zuqc muangx ninh mbuo, oix zuqc muangx ninh mbuo zunh doz cingx daaih haih duqv longx fai oc. Ganh dauh fin-saeng maiv haih zunh duqv ndongc ninh mbuo longx. Naaiv ziex nyungc oc, dongh mbuo buatc taux gorngv maaih ziex dauh lungh ndiev nyei jauv oc, nduov jienv mbuo, nduov mbuo yangh dorngc jauv. Hnangv nor mienh muoz jangx taux gorngv maaih Ziouv Yesu oc, nduqc dauh hnangv oc, dongh haih dorh mbuo mingh taux Zaangc Diex. Mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc kaux, oix zuqc kaux wuonv, se kaux wuonv lorz Ziouv Yesu. Mv zeiz lorz baamh mienh, mv zeiz lorz fin-saeng. O, mv dauh fin-saeng longx haic, zunh mv qaqv zunh mv dauh fin-saeng. Hnangv naaiv nor mv zeiz oc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo buatc taux gorngv Yesu ganh nduqc dauh hnangv maaih leiz maeqv naaiv zeiv sou njunc oc. Yietv maeqv naaiv zeiv sou njunc mbuo buatc taux gorngv maaih ziex nyungc nyei naanc zingh cuotv daaih. Ih muonz mbuo duqv mangc taux i nyungc nyei yienx da'yietv oc. Da'yietv norm yienx, maeqv nyei da'yietv norm yienx se maah-baeqc, maah-baeqc caux da'nyeic norm yienx se norm maah-siqv. Naaiv nzunc baav Ging-Sou nyei waac naaic oc, gorngv ei, nzunc baav ninh nyei Ging-Sou nyei waac naaic ei waac cuotv daaih za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih aqv. Gengh maaih maaz fai oc, gengh maaih wuov nyungc cuotv daaih. Mv baac nyungc nzunc baav oc, naaiv deix Ging-Sou waac nuqv benx fangx bun mbuo buatc. Njiec setv mueiz hnoi mv zeiz gorngv, o, gengh buatc maah-baeqc njiec fai, fai gengh buatc yietc dauh maah-sieqv, maah-siqv oc njiec daaih, mv baac benx fangx nuqv bun mbuo buatc taux gorngv naaiv deix setv mueiz nyei hnoi oc, haih maaih haaix nyungc cuotv daaih. Setv mueiz nyei hnoi haih maaih haaix nyungc cuotv daaih. Mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv Ging-Sou yaac bun mbuo duqv buatc taux oc, wuov yietv maah-baeqc, geh maah-baeqc wuov dauh nanv jienv juang-zinx yaac duqv zipv norm ceix bun ninh nyei ningv. Ninh geh maaz cuotv mingh hingh jiex aengx hingh jiex. Mbuo taux buatc taux yietc nyungc nyei jauv, yietc nyungc nyei zeqc naanc, jiex nyungc nyei zeqc naanc yietc kang yietc kang cuotv daaih. Hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih deix gorngv, o, yiem jienv setv mueiz nyei hnoi oc, dongh wuov yiem jienv dongh wuov mbuo siouc kouv nyei hnoi nyei fai, fai jiez gorn mbuo seix jienv mueiz mingh fai? Ih jaax hnoi gengh mbuo mangc oc, mangc lungh ndiev, mangc cuotv naaiv jang fin-saeng gorngv nor, mangc cuotv yiem lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, dongh mbuo mv buatc jiex nyei yaac cuotv daaih, dongh mbuo mv haiz jiex nyei yaac cuotv daaih. Liuz naaiv aengx oix jaa cuotv waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh, weic zuqc ih jaax hnoi benx se benx hnangv setv mueiz nyei hnoi nyei oc. Ga'kaeqv. Laanh zeiz lorqc, ndau wuov Laauc Yaangh Sou nor benx buonv sou gengh duqv bieqc hnyouv. Hnangv meih gorngv nor, fangx zeiv, fangx zeiv, maaih ziex nyungc benx fangx yie naaic bun mbuo buatc. Liuz nor laanh yie hnamv ndau wuov zinh gaengh lorqc, naaic fin-saeng lorqc wuov, gorngv ndau wuov maeqv yienx norm eix leiz se maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv maeqv yienx se ndau wuov gorngv Da'maaih mv deix siec nyungc sic daaih yiem jienv naaic, mv deix maaz baeqc maaz siqv, ih zanc mbuo buatc maaz baeqc caux maaz siqv oc, mv deix yiem jienv naaic fai, yiem naaiv maeqv yienx bun porv mengh bun mbuo duqv hiuv hnangv fai, fai maeqv yienx naaic se weic bun hnangv gorngv, Janx-Taiv waac gorngv อนุญาต, bun maaih hatc maaz, bun maaih mingh cuotv mingh fai, za'gengh maeqv yienx. Hnangv naaiv nor, Ziouv Yesu maaih nduqc daaih Yesu hnangv duqv haih maeqv yienx wuov. Se gorngv Yesu maeqv yienx naaic weic zuqc Ziouv Yesu bun maaz baeqc cuotv fai, bun maaz siqv cuotv fai, fai maeqv yienx se weic zuqc hnangv gorngv m'deix maaz baeqc maaz siqv daaih oix zuqc cuotv ziangx. Maeqv yienx se weic hnangv gorngv nduov waac bun mbuo hiuv, koi bun mbuo hiuv ndaangc. Liuz naaiv mbuo ziouc daaih haih mbungh jienv hnyouv fai hnangv nor nyungc. Zien-zien dangh, dangh tov fin-saeng dau dien oc. Zien-zien gengh Laauc Yaangh Sou naaic maaih ziex nyungc, ziex norm nzaangc za'gengh naanh duqv bieqc hnyouv haic, za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv haic. Hnangv gorngv Ging-Sou gorngv nor, cuotv liuz nduov wuov Singx Lingh dorh nor mbuo za'gengh haih bieqc hnyouv nyungc. Mv baac nor, hnamv daaih mienh muoz zungv aac, nduov wuov yiem naaiv mbuo duqv daaih mangc Laauc Yaangh Sou taux ih jaax lungh ndiev nor, mbuo za'gengh horpc zuqc benx longx nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh hnamv aqv, za'gengh corngh aqv, za'gengh benx taux ziangh hoc zungv horpc zuqc corngh aqv, benx ziangh hoc zuqc corngh. Wuov mborqv domh jaax hnangv ih jaax hnoi oc, hnangv Ukraine fai Russia mborqv domh jaax, maaih domh jaax. Yie hiuv duqv gorngv domh jaax สงครามโลก oix cuotv daaih fai oix, naaiv deix benx yietc norm maaz siqv fai, benx yietc dauh maaz siqv fai, fai ih jaax hnoi mbuo buatc taux naaiv deix baengc oc, mienh ndortv maengc daic camv nyei, ziex naaiv benx maaz baeqc fai maaz baeqc maaz siqv fai oc, dongh wuov mbuo siouc kouv buangh zuqc naaiv deix jauv. Jiex hnangv mbuo buangh deix naaiv deix baengc nyei ziangh hoc oc, gengh zorqv mbuo ndoh jienv buov mbuo yietc ziex lungh ndiev mienh oc, hnangv nor, gengh ndoh ziec za'mbuo gengh gamh nziex oc, hnangv nor, dauh dauh lungh ndiev mienh gamh nziex nzengc oc. Hnangv nor, naaiv deix jauv cuotv daaih gengh buatc taux gorngv, ei, naaiv gengh hnangv Laauc Yaangh Ging-Sou nor, naaiv deix hnangv jangx mbuo gorngv taux gorngv naaiv deix maaz benx fangx zeiv nuqv taux naaiv deix heiv sic yiem ih jaax hnoi cuotv jienv daaih, cuotv jienv daaih. Hnangv nor fin-saeng a'jang gorqv-kaeqv naaic taux gorngv taux nyei jauv maaih deix maeqv yienx nyei wuov norm eix leiz nor wuov orqc, hnangv naaiv nor. Mbuo duqv gorngv yienx naaic se dongh naetv jienv wuov sou njunc wuov orqc, liuz aeqv, siec norm yienx. Liuz aeqv, ndau wuov Yo^han zuov jienv maaih mienh haih koi duqv naaiv njunc sou, mv baac ndaangc oix koi naaiv njunc sou naaic zuqc maeqv yienx. Yietv maeqv yienx maaih nangh nyei ga'naaiv gorngv daaih maah. Yietv, gorngv mbuo mangc da'yietv yiemc, 6 zaang 1 yiemc, yie mangc buatc ba'gi yungh dorn maeqv nqoi wuov deix siec norm yienx. Daauh norm yienx ziouc haiz wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv maaih dauh cuotv qiex hlo nyei gorngv, mbui nyei gorngv, Daaih maah! Yie mangc ziouc buatc maaih dauh maah-baeqc. Hnangv naaic, maeqv yienx se benx yietc norm jiez gorn nyei ndau wuov hinc dongh oix cuotv nyei sic. Benx ndau wuov yietv maeqv yienx ziouc buatc geh maah-baeqc wuov dauh cuotv daaih. Hnangv naaic bun cing taux gorngv ndau wuov maeqv yienx naaic se hnangv deix hinc cuotv dongh oix cuotv nyei sic wuov, koi nqoi daaih hinc cuotv oix cuotv nyei sic wuov. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov hnangv ndau wuov kaeqv fin-saeng naaic nor gorngv naaic benx ndau wuov deix sic oix cuotv jienv fai, fai ndau wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix bun ninh cuotv daaih fai, naaic mbuo maiv hiuv oc. Mv baac ei jienv naaiv Ging-Sou daaih gorngv, gorngv dongh maeqv yienx nyei ziangh hoc ziouc duqv buatc naaic. Nziex gorngv deix sic naaic zungv daaih cuotv nyei, mv baac Tin-Hungh mengh bun Yo^han duqv buatc. Laah, weic zuqc ndau wuov, za'gengh laah, weic zuqc m'buonv sou naaic hnangv jangx gorngv fiev ziangx yiem jienv m'buonv sou fai oc, fiev jienv m'buonv sou, sou njunc naaic gu'nyuoz naaic fiev haaix nyungc, daaih fiev dongh deix jauv fai maeqv bun ninh cuotv fai nor. Naaiv benx laah, Laauc Yaangh Sou za'gengh maaih ziex nyungc za'gengh horpc, gengh hoqc hiuv nor, za'gengh haiz maaih, za'gengh haiz oix haic lorqc. Ndau wuov mv zeiz gorngv oix lorqc, za'gengh horpc zuqc nyei, mbuo za'gengh hiuv benx ndo haic nyei jauv. Meih naaic benx ndau wuov hnangv gorngv benx Laauc Yaangh nyei jauv, Laauc Yaangh nyei sic wuov. Yie naaic Ging-Sou za'gengh horpc zuqc hoqc hiuv haic nyei jauv ndiev. Hnangv gorngv jangx fih jangx gorngv maeqv se gorngv bun ninh bungx cuotv. Eix leiz gorngv buonv sou buonv naaic se Ging-Sou mv fiev mv mbuox zien gorngv buonv sou buonv naaic se gu'nyuoz fiev haaix nyungc orqc, fiev haaix nyungc naaic mv hiuv. Ging-Sou maiv mbuox. Naaiv se hnangv nor buatc haaix nyei lorqc laah. Hnangv naaiv nor mbuo ei dongh mbuo mangc Ging-Sou, njunc sou njunc ninh daaih maaih jienv aqv. Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh daaih nor, m'deix sou, sou njunc naaic daaih fiev jangx aqv, daaih m'deix jauv-louc, m'deix sic daaih maaih jienv aqv. Mv baac haaix norm ziangh hoc dongh wuov oix cuotv daaih fai dongh Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh ganh nqoi eix bun taux ziangh hoc aqv, bun taux wuov norm ziangh hoc aqv cuotv aqv. Hnangv gorngv setv mueiz mbuo hnamv gorngv, Yesu oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, hnangv haaix daaih nzuonx da'nyeic nzunc, Yesu maaih norm hnoi Yesu oix nzuonx daaih aqv. Hnangv mbuo koi sou fai koi fienx, mbuo mv koi fienx nor, mv hiuv duqv gorngv gu'nyuoz fienx naaic fiev haaix nyungc orqc. Gorqv-kaeqv fiev fienx bun yie fai orqc, gorngv yie mv koi, mv koi nor mv haih buatc gorngv gu'nyuoz maaih hnyungv haih cuotv daaih. Fih hnangv nyei orqc, naaiv maiv buonv sou njunc orqc. Maaih jienv naaiv deix jauv-louc daaih maaih jienv, mv zuqc taux ziangh hoc aqv. Tin-Hungh gorngv, O, koi duqv, naaiv deix jauv-louc cuotv duqv aqv. Hnangv nor, Ziouv Yesu ziouc koi naaiv deix jauv-louc ziouc hnangv nor yietc kang yietc kang yietc kang cuotv. Hnangv nor ih muonz mbuo duqv hoqc naaiv i kang, buatc i kang nyei sic orqc. Da'yietv norm yien yaac duqv maaih baeqc cuotv daaih orqc, se dongh taux naaiv lungh ndiev orqc, naaiv lungh ndiev buangh zuqc nyei naaiv deix sic aqv, dongh mbuo baamh mienh baamh gen dongh Tin-Hungh ganh weic zuqc dongh mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz, dongh Saadaan ngaengc Tin-Hungh daaih, naaiv deix sic daaih zuov jienv aqv. Norm ziangh hoc taux wuov norm hnoi aqv, oix Tin-Hungh oix bun cuotv daaih aqv, bun cuotv daaih weic bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv gorngv naaiv Tin-Hungh ganh gunv jienv nyei, Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, maaih baeqc cuotv daaih, aengx maaih siqv orqc, deix sic aengx cuotv daaih nor, nqa'haav aengx maaih ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc nyei gan jienv cuotv daaih orqc. Hnangv naaiv nor, nor gengh mienh muoz mbuo hnangv nor muangx liuz haiz liuz hnangv nor oc, mbuo zuqc zanc-zanc orqc, mbenc hnyouv zaah mangc hoqc hiuv orqc, gorngv taux yiem naaiv norm baamh gen gengh maiv wuonv, naaiv norm baamh gen gengh maiv wuonv orqc. Hnangv naaiv nor, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv daauh muonz orqc, domh naanc zingh nyei hnoi-nyieqc taux fatv jienv daaih. Mv hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo jiez gorn buangh zuqc da'yietv kang hnangv fai, da'yietv norm yienx hnangv fai, da'yietv dauh maaih baeqc hnangv zungv ndongc naaiv aqv. Hnangv nor aengx buangh taux maaih siec norm yienx koi nqoi nzengc nor, mangc gaax, hiuv duqv gorngv aengx nqa'haav aengx haih maaih nyungc sic wuov ndaangc hingv orqc, aengx maaih haaix nyungc sic aengx haih cuotv daaih dongh mbuo hnamv zaaic nyei, nziex mbuo hnamv zaaic aengx cuotv daaih gorqv-kaeqv aqv. Da'baav gorngv taux aqv nor, da'baav gorngv mienh gorngv ih jaax lungh ndiev dongh norm ziangh hoc aqv. Da'baav gorngv mv gaengh oc, se yiem wuov ndaangc go nyei. Maaih ziex norm za'eix, mv zeiz gorngv maaih ziex, maaih ziex gorn mienh ninh mbuo hnangv nor hnamv, hnangv nor sienx yaac camv haic. Meih sienx hnangv nor fai, taux aqv fai, meih sienx nzormc mv gaengh taux fai? Naaiv se da'yaangh sou naaic mienh mienh sienx camv nyungc camv haic oc laqc. Za'gengh hiuv duqv gorngv taux fai mv taux fai. Mbuo buatc zuqc gorngv za'gengh jiez gorn fai, mv gaengh jiez gorn fai. Yie buatc naaic cuotv naaic ninh za'gengh taux ziangh hoc naaiv za'gengh kouv haic. Za'gengh maaih ziex nyungc ziex nyungc kouv. Hnangv ih jaax lungh ndiev dongh nor COVID daaih ziangh hoc naaiv mbuo buatc za'gengh kouv, da'bung guon nzengc. Za'gengh ndanc dongz norm baamh gen, mbuo baamh gen ndanc dongz nzengc, mienh zungv da'dingh nzengc, haaix norm dorh zoux hingv mv duqv mingh kouv nzengc. Gong ndortv, za'eix ndortv, mienh daic, jimx daaih mv haih duqv la'haaix, za'gengh kouv haic. Mv hiuv duqv gorngv naaiv benx jiez gorn fai, haaix hingv maaih ga'hniev naaiv fai, mbuo mv hiuv. Hnangv deix Ging-Sou fiev jienv lorqc. Zeiz nyei hnangv, setv mueiz dangh aengx bun fin-saeng jaa liuz nzunv zunv yiem fai oix maaih deix hnyouv jaa yiem ih muonz. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac, baamh mienh nyei cong-mengh naaic, ninh mbuo kungx cai jienv mingh hnangv. Cai jienv mborqv ninh eix leiz, o, dongh naaiv aqv, zei aqv. Mv baac yiem loz-hnoi ninh mbuo ziex dauh mborqv, mborqv yaac mv zuqc, mborqv liuz yaac mv zeiz. Eix leiz se gorngv wuov douc Ging-Sou nyei waac naaic, dongh wuov norm ziangh hoc zei aqv orqc. Wuov dauh domh, wuov norm ziangh hoc naaic se naaiv deix sic naaic dongh naaic aqv, cuotv aqv, zeiz, zeiz nyei aqv, wuov norm ziangh hoc. Mv baac maaih ziex kang dongh ninh mbuo hnangv nor gorngv, gorngv zeiz aqv, mv baac mv zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, bun cing gorngv mbuo baamh mienh naaic mbuo hnamv jienv nyei za'eix weic mbuo buatc taux Ging-Sou, mv baac ziex nzunc mbuo mborqv daaih nyei fai mbuo hnamv nyei, hnamv zuqc yaac maaih nyei. Hnangv naaiv nor, mv baac mbuo samx jienv mingh, samx gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc samx jienv mingh liepc mangc Ging-Sou. Haaix nyungc zien leiz dongh mbuo oix zuqc nanv wuonv yiem Ging-Sou waac nor, mv dungx bungx ndortv, mv dungx bun Saadaan hnangv a'jang mbuo buatc taux gorngv maa baeqc naaiv dauh orqc, nziex dongh mbuo oix zuqc simv longx mbungh longx aqv, dongh maaih setv mueiz hnoi naaic maaih ziex nyungc haih daaih baeng mbuo, maaih ziex nyungc ziex dauh daaih gorngv, O, yie Yesu aqv, daaih gan yie aqv hnangv. Mbuo hoqc jaav leiz wuov orqc, yiem Zong Guoqv, O, Yesu daaih aqv orqc, maaih mienh yietc camv gorngv mingh gan naaic niaa. Mv baac mbuo gorngv mbuo mv za'gengh zaah Ging-Sou, hiuv Ging-Sou nor, ziouc haih zuqc nduov mienh, mienh zuqc nduov guangc Yesu, guangc sienx fim camv nyei. Hnangv nor mienh muoz, mv gunv yiem sou fai maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo mborqv dorh naaiv deix Ging-Sou waac hnangv haaix nor mborqv cuotv daaih maaih haaix nyungc eix leiz, mv baac mbuo oix zuqc samx mangc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh orqc, zaah jienv Ging-Sou mangc jienv mingh, mangc jienv mingh orqc. Hnangv nor fin-saeng gaax, setv mueiz orqc, hnamv daaih mbuo nyei ih muonz nyei ziangh hoc yaac duqv hoqc hiuv. Hnangv nor mbuo yaac duqv maaih ziex nyungc nyei. Hnangv nor setv mueiz fin-saeng oix maaih deix nyungc aengx jaa deix fai gipv deix. Yangh Ging-Sou se benx wuov gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic, daaih wuov maaih camv nyungc mv gaengh cuotv, maaih wuov cingx daaih mbuo duqv mv haih dingc hnyouv gorngv zien-zien dongh haaix nyungc, gorngv jangx 100% naaiv se dongh nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc oix maaih ei naaic nyei, ei jienv Tin-Hungh hinc bun mbuo buatc maaih nyei. Nor ih zanc mbuo yaac haih samx duqv cuotv deix lungh ndiev, gorngv lungh ndiev naaic doix jienv Ging-Sou mingh. Wuov mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc gengh hiuv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv wuov da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv nor, bun taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo doqc, mv gunv ninh maaih gamh nziex nyei fangx cuotv daaih, mv baac mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan aqv, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Mbuo kungx oix zuqc zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, mbungh jienv dongh Tin-Hungh mbuox jaa-ndaangc mbuox mbuo wuov, liuz bun mbuo nduov maiv zuqc nduov jaav nyei, jaav nyei jauv nduov mbuo yangh dorngc jauv guangc Tin-Hungh. Zunc jienv baamh gen mingh aqv, nduov ei jienv naaic nduov doix-dekc Yesu dauh zoux nyei gong, nduov doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh naaic, mbuo mv dungx hnangv naaic. Za'gengh oix zuqc souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei leiz, faix fim nyei mbungh jienv zoux ei naaiv buonv sou gorngv nyei waac, se zoux ei nduov Laauc Yaangh Sou gorngv nyei waac, ninh mbuo se haih duqv nduov simv cuotv naaic nduov seix hnyouv nyei sic, simv cuotv naaiv nduov mv gunv maaih domh naanc zingh mv baac mbuo duqv njoux, mbuo duqv njoux nyungc. Fai se gorngv mbuo duqv zipv faaux ndaangc, hnangv maaih deix mienh porv mengh Ging-Sou gorngv, Giduc mienh zipv faaux ndaangc mi'aqv, se daaih buangh naanc zingh. Naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gengh haih duqv zipv faaux ndaangc, mv buangh duqv domh naanc zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Fai mbuo yiem jienv naaic domh naanc zingh, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc nduov mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo kungx zaangv longx mbuo nyei sienx fim, bun nduov jaav nyei jauv daaih nduov zuqc mbuo. Mv gunv haaix mbuo orn-lorqc nyei mienh. Aamen. Oix zuqc zimh lorz Tin-Hungh, zimh lorz Yesu, zimh lorz Ging-Sou, mv dungx kungx zimh lorz baamh mienh, mv dungx kungx zimh lorz fin-saeng oc. Mbuo zimh lorz fin-saeng nziex mbuo haih piatv, piatv weic zuqc maaih ziex dauh ih jaax hnoi oc lungh ndiev mienh, o, mv dauh fin-saeng gengh longx jiex, mv dauh fin-saeng njaaux horpc jiex, mv zeiz mv dauh fin-saeng nor mv duqv aqv. Mbuo zimh dorngc nyei oc, mbuo zimh dorngc nyei, mbuo zuqc zimh Ging-Sou waac, zimh Ziouv Yesu, lorz Ziouv Yesu. Zuqc mangc biouv, zuqc mangc biouv, mangc ndiangx, hiuv ndiangx zuqc mangc biouv hnangv Yesu gorngv nor. Mbuo gengh zuqc mangc ninh biouv. Gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh gengh benx horpc nyei, dongh haih dorh duqv mbuo mingh tin-dorngh, mbuo gengh zuqc mangc ninh zoux nyei sic aqv. Mv zuqc kungx muangx ninh gorngv nyei waac fai mangc ninh zoux mbuoqc horngh nyei jauv. Mbuo hiuv duqv Saadaan yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih puotv hleix njiec, guaix lungh njiec nyei. Se gorngv mbuo sienx mbuoqc horngh nduqc nyungc hnangv nor, maaih ziex dauh fin-saeng gorngv taux ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih nduov mbuo Giduc mienh pien nyei. Aengx jeiv nyei Esie deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, haaix dauh gorngv mbuoqc horngh, mbuoqc horngh nor zunc jienv mingh aqv. Haaix dauh zoux gan อัศจรรย์ nor zunc jienv mingh aqv. Zuqc อัศจรรย์ borm fai อัศจรรย์ zien, zunc jienv mingh aqv. Wuov mborqv duqv lov zoux wuov fongv duqv king nor daaih dongh naaic aqv. Lungh buoz daaih i guaix lungh maaih jiem njiec naaiv buoz lorqc haaix. Ok, hnangv nor oix zuqc faix fim oc. Hnangv nor, hnangv nor se ih muonz nyei mbuo nyei hoc-dauh se duqv juangc jienv mbuo ziangh hoc se longc longc nzengc ndongc naaiv liuz aqv. Jiu tong nyei fienx oc mienh muoz, nor yiem dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mv hiuv duqv gorngv juqv dauh haih nzuonx nzoih fai weic zuqc dauh baav fin-saeng ninh mbuo cuotv guoqv mingh go nor hnamv daaih nziex nzuonx mv nzoih juqv dauh, mv baac mbuo mangc gaax orqc, dinh norm leiz-baaix hmz aengx nzuonx duqv mbu'ziex dauh. Liuz norm njang hnoi hnangv hnoi norm leiz-baaix muonz oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv mv gaengh maaih oc, mv gaengh maaih. Fin-saeng nzuonx, nyic sin fin-saeng nzuonx gaengh taux wuov Meiv Guoqv hnangv nor, norm leiz-baaix hnoi mv maaih oc. Yiem norm leiz-baaix jiex mingh wuov norm leiz-baaix cingx daaih maaih. Hnangv nor ga'kengv dinh norm leiz-baaix faam m'sieqv dorn mv baac jiez gorn aqv haic, m'sieqv dorn guan. Dinh norm leiz-baaix faam m'sieqv dorn jiez gorn oc, m'sieqv dorn jiez gorn. Liuz naaiv hietc mbuo laah mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux m'nziex haaix buangh mienh lunx mienh guanh. Mbuo buangh mienh lunx mienh guanh lorqc, nduov maaih ziex dauh mienh lunx mienh guanh se gorngv mbuo heuc daaih cuotv naaiv, liuz naaiv orn hnyouv taux mienh lunx mienh wuov guanh. Mienh lunx mienh caux mienh lunx mienh gorngv waac nyei, mbuo naaiv gorngv waac mienh lunx mienh mv oix muangx lorqc. Maaih deix gox deix baan nor caux mbuo benx doic hnangv. Lunx wuov baan mbuo mv oix muangx mbuo loh. Ok, hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz orqc, gorx-youz dorh muoz ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc, hoqc hiuv domh naanc zingh nyei hnoi-nyieqc orqc, hnangv nor duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Liuz tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh ndo haic orqc, hnangv nor mbuo zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc, buangh biaa dauh, juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv nor setv mueiz orqc, fih hnangv tov yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux orqc, weic bun mbuo yietc zungv hoqc nyei haih bieqc hnyouv, liuz bun mbuo yaac haih ganh longc Ziouv Tin-Hungh orqc, hnamv Tin-Hungh camv faaux orqc. Hnangv naaiv nor mv gunv yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc sic ndongc haaix heiv cuotv daaih, hnangv jangx gorngv nor nziex mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc buangh fai Yesu njiec daaih zipv mbuo ndaangc, nziex mbuo ziouc mv zuqc daic, mbuo ziouc mingh caux Yesu yiem aqv orqc. Mbuo oix buangh mv nyungc qangx nyei orqc. Daux gaux, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv hoqc Laauc Yaangh Sou. Ziouv aac, yie mbuo gauh bangc Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo bieqc hnyouv jienv mingh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac jaax longc jienv faaux. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo gengh qiemx zuqc Singx Lingh dorh yie mbuo, yienc yie mbuo, se daaih haih mengh baeqc taux naaiv Laauc Yaangh Sou dongh gorngv taux ziex norm fangx zeiv, gorngv taux ziex norm nduov wuov beiv nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac gorngv taux oix gaengh cuotv nyei sic, mbuo gengh qiemx zuqc oix zuqc tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv jienv mingh. Mv baac Ziouv aac, dongh yie mbuo hiuv nyei yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo gengh ei jienv zoux, yaac gengh nduov mbungh yie mbuo sienx fim, yaac gengh nduov mbenc yie mbuo ganh, weic nduov Ziouv Yesu yaac mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo mbenc yie mbuo ganh. Ziouv Yesu yaac mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih qaqv, maaih sienx fim longx taux mv gunv yie mbuo zuqc buangh naanc zingh, bun yie mbuo maaih sienx fim haih diev duqv hingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, fai yie mbuo mv zuqc buangh naaiv deix naanc zingh yaac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh aengx dorh jienv yie mbuo hoqc deix norm leiz-baaix oc. Ziouv aac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac jaa camv jienv faaux. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux taux Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz dongh maaih mienh muoz duqv juangc daaih bieqc daaih hoqc. Tov Singx Lingh mingh hingv, mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv, dinh nzunc mbuo aengx buangh daaih kov loc duqv i norm njienx hnangv laaic, mbuo aengx maaih siec norm njienx. Yietc zungv maaih siec norm, kov loc kuaaiv duqv i norm hnangv. Dinh norm leiz-baaix hmz nzuonx daaih buangh daaih oc. Fin-saeng, dinh norm leiz-baaix hmz nzuonx daaih buangh i norm njienx saah? Mbuo dinh norm leiz-baaix daaih zuqc biei norm njienx aqv haic. Mbuo norm hlaax mbuo maaih buo nzunc nyei oc. Buo nzunc oc. Hnangv naaic dinh norm leiz-baaix mbuo aengx maaih i norm njienx. Zien naaic wuov juqv norm njienx hnangv, siec norm njienx, wuov da'cietv norm njienx naaiv benx wuov yietv koi daaih benx biomv siec norm nzatc wuov. Mingh da'betv zaang aqv. Benx da'betv zaang. Hnangv nor hoqc juqv norm njienx naaiv. Hnangv nor dinh nzunc mbuo aengx nzuonx daaih buangh. Biei norm njienx, yov, maaih mienh heuc daaih loh, dangh betv za'gengh, dangh maaih zipv aqv nor. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv, dinh nzunc mbuo aengx buangh doic, dinh norm leiz-baaix nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor, bye bye. Bye.